Meidingu pamhaibana Kristoff lising amaga satret supna mapangi Thawan thagi kunhumdoini panba yumsa kaisa numitta masagi chahi tara mapan changlakpada phambal tongduna kanglei pakki ningthau oiki Meidingu pamhaiba naha oirabasu matik mathauna leiba ningthauni Ningthau hek oibaga hiangai thadagi lantaduna loi chanbagi thabak paikhatpa horame hiangai thagi marini panba leibak pokpa numitta ahlup panagi lanchinglen hobam akong selungbana luchingduna khulai da lantarame lan ngamduna lan pha kun pharakhi khulai ge lan loirba matungda mapai bungo charai rongba leikhidabagi lupung tholame Meiteina shiraga phumbagi poloiba si pamhaiba ningthauna ramandi laining lodringai mamang phauba pangthoklame Kristoff lising amaga satruk taragi langban thada ahlup panagi selungba hobam cha akong na lanchinglen oiduna oklu da lantaba chalame oklu gi la loiraba matungda mera thada naharup panagi laurembam selungbana luchingduna nahalup panagi lanmi puduna nungkhan masen da lantaki lan ngamduna lan pha tara taruk pharakhi nungkhan masen gi lan matungda Meidingu pamhaibana wakching thada leisang khong wangoi da chatuna laiwa haibagi laimang da nung khilame Meidingu pamhaibagi sana haktak phauba nung khinbagi chatnabi asi leiri Kristoff lising amaga satruk taramathoi gi thawan thagi thanin irai numitta ibema arambam chanu tabung lanthabina majai bungo samjai poi Kristoff lising amaga satret tarani thoigi Ingen thagi kunipani panba nongmaijing numitta ahlup panagi selungba hangbam cha kong na luchingduna tokpa chingi khunda lantarame lanaduda tokpa khunbu mai thadoktuna mang takhalame loinana lan phayamna pharakhi tokpa khunbu lan ngamduna halakpada nongphau khunau amasung thonamba khun anina lautunaraga lambida lona lalumduna leiramkhi Makoina khanghodana Meitei lanmi singi mathakta lanta silaklame Meitei lanmi shu makoina sumna lalumduna leiramgani khalludabana aphing aphai oina lan thengnarame khanghodana lanta silakpa sida Meitei lanmi yamna sikhi loinana asoka pan kaya yaurame lanpham masida ahallupki singkham kyamba haudoijam khomba loitongbam chawba angamba hum yauna Meitei lanmi 18 sihokhi Meidingu pamhaibana angamba luchingba ahumbo thayang len chanduna leipakki awangba thakta ikai khumnaba uttuna poloirame lan aduda sikhiba lanmi 13 aduna Meidingu pamhaibana tawpham thokpa poloibagi mathau mangam pangthoklame phambal lana se ningthauna phambal tonglaba matungda lam amada lantaba natraga sa tanba se haukiba Meidingu singna tongnarakhi ningthau aduna phambal tonglaba matungda akhannaba lan natraga sa tanduna ningthau adugi matik mayai uthokpa amane lan ngamduna pharakpa ningthau adugi maming natraga khungang natraga lam sa tanduna pharakpa sa usek adugi maming lauduna ningthau gi maming amuk hongduna thonba si chanarakhi Meidingu pamhaibana phambal lan Kristoff lising amaga satret tarahumdoi sajibu thagi kuntarukni panba irai numitta Meidingu masamakna lanchingduna kha maikairom da leiba sachung khunda lantarame lantaba du hida chalame sachung khunbu koisinduna thamlaga khungi panthong thureklaga lanta senduna akan balan soknarame hakthengna mayokna balan phamda pamhahiba ningthauna sachung khungi ningthau senkup lenbo mangak kaktuna halame Meidinguna senkup lenbo hatuna lan ngamlabasu tanna halakpa tawramde sachungda khundaduna yarektuna makha taba lan gilalong yengduna leirame sachung khungi leimabina mapuroibabu mihathina hatkibagi laman khomnaba ahing aduda thaurang tawrame sachung khungi leimabina mapuroibagi mangsat tanaba maupwa khongkan lakon phai gi khulakpa hompu lausen khum chat khadabagi laktuna
sachungda khulanduna leiriba yembilong makhoi ahumbu maidingu pamheibagi mathakta lantabada mateng pangbiu haijarame makhoi ahumna yaduna leima bina lutingduna aki akhang leitana ahing adumaktada maidingu pamheibagi mathakta lantarakhe ahinggi lan thengnaba aduda luchingba oiriba khongkan ompu amasung yembilongbu phaduna halame maidingu pamheibana sachung lana singambadagi phambalan mingthol minghun tambadi lairen maidingu hemba urang pok ta thodangba lausen atonba yumak ta tensingba sachung amba huyen semkuplen phaba haina kaurame sachung gelan loiduna maidingu sana konungda halakhe sachung gilan gi maramda puya lairik ama irame sachung gilan gi maramda iba puyani haiduna sachung amba tholame sachung gilan loiraba matung numit kuni leiraga kalen gi tarani pani panba irai numitta manawai bungo loyumba sikhi mera thada achouba isingi chau thoktuna phau thumjin khiduna manglame kummaduda phau cheng watpadagi awaba mayoknarame maidinguna changan kaida chatuna kaidagi phau khaidoktuna laibaki awana taraba miyambo sanathongi nungda phamduna asonana leita laira kibikta phau yenbiduna laibaki awabada mateng pirame laibaki phibam phagalakpa amasung manawai bungo loyumba sibagi mathau mangam pangthokpa loibadagi lan tawduna loi chanbagi thabak amuk paikhatpa horame Kristoff talising amaga satre tara marigi hiangai thada salam apangna luchingba lanmi thaduna karong nongpokta lanta halame lan ngamduna lan pha ama pharakhe aduga ahalu panagi selongba hobam akongna luchingduna mahouda lantarame mahoubu maithiba piduna lanpha kunga manga pharakhe chahi asigi loirakpa lamta thada nauroiba mungyang bana luchingduna supongda lantarame Kristoff talising amaga satre tara mangagi langban thagi kunhumdoini panba thangja numittagi maidingu pamheibana leibaki huran chinthi khana chainaba wathok lanthokki wayan thauda ningthou masamakna tawrambadu leibaki angam mathau singda pangal pithoktuna wayan thaudagi thobu tawba hawhalame numit asimaktada laifam sanglen amasung khabam sanglenbo laifam loisang amasung khabam loisang haina onkhattuna hena pakthok chauthok handuna lengak londa khudong chaba oyalle loisang onkhatpaga loinana laifam loisangi sanglakpabu sapam laba hablame aduga khabam loisangi sanglakpana tonbam chana chau hablame maidingu pamheibana bamon hanjababu takhenda laibar tharuba Kristoff talising amaga satre tara taruki sajibu nong mapanba numitta thonglakhi hongtu khunna langjarakpadagi thawan thada ahaluk panagi selongba hawam akongna hongtu da lantarame maduda lanpha tara phaduna purakhi adubu hongtu bu mapung phana namthabadi ngamlamde hawam akongna halaklaba matungda hongtuna amuk irang horaklame selongba hawam akong amasung ngangbam kairungba lamloi anina luchingduna thawan thada amuk hanna hongtuda lantaba chalame karong tomchingda khuntaba makhoi phulupna hongtu khunga amatta oiduna Meitei lanmiga akan malan soknarame Meitei na lan ngamduna karong tomchindagi lan pha marifu manga pharakhe atai lemhoba thawai hingnaba chen khiba singbu tanaduna karong chingmina hana khuntaramba khunmanda lolamba atai kungani pana masu thiduna pharaklame aphaba lan pha singbu tathi taoina tawramde makhoibu amuk khunta halamlaga halakhe sahi asigi wakching thagi tarani panba yumsakai sanumitta Awa Ningthou tongdoi chekong leimaba tanin ganuina mahaki laibar nandarana na lusingduna samjok lusingba taruk yauna atai awa chamaga yangkhai taruk kaloinana ningthiraba haijingpot kaya puraktuna leima haijaba tharakpa thunglakhi mairingo pamheibana mabai bungo sarai rongbana thuplamdaida machan nibe ma chakpa makhau ngambibo Awa Ningthouna leimarendagi lauthaduna achamba luhongdana lobi leima marakta lahen khiba
Meitei Giloi Lam Kungang Taret Pu Handokani Hairaga Handok Tabagi Laman Kumnaba Sinaramba Numitha Sahi Kaya Chang Nangairakli Maidingu Pamhibana Sahi Kaya Dagi Laman Kumnaba Ngairakpa Kudong Chaba Adu Manghandana Yamna Harau Tayamna Awa Laibar Singbu Oglami Maidingu Pamhibana Awa Ningthou Chekong Laimabada Laima Thajaba Yare Hairami Olakpa Ningtham Tha Changakpa Poinu Thada Yu Amasung Ningthi Turen Anigi Itin Pham Phongda Hilan Phamda Chinglai Laima Kacheng Anbibu Khusinasi Okpala U Hairami Awa Laibar Singna Maidingu Mamom Thajaba Yare Haibadagi Harau Harau Maribak Tahan Kirami Awa Laibar Nandarana Awa Ningthou Tanin Ganui Maphamda Pamahiba Ningthouna Mamom Thajaba Yabagi Pau Pumba Tamjarami Awa Ningthouna Meitei Laima Oknabagi Achouba Thaurang Tawduna Sem Saduna Leiki Awa Laibar na Hankraba Matungda Maidingu Pamhibana Kanglada Phamduna Leipaki Angam Mathou Phamnaiba Singa Awa Leipak Talantana Bawa Kanarami Awa Ningthouna Isan Nibe Mabu Leimaren Phamdagi Lauthokpa Meitei Giloi Lam Kungang Taret Pu Handokani Hairaga Handoktaba Si Leipaka Sibu Sittabani Leipaki Ningthou Bu Sittabani Matik Chaba Laman Kumge Ningle Awana Usittana Mithadana Taurakpa Si Tuminna Leishinba Tarabadi Makoina Leipak Asibu Karisu Leitana Thina Taurabasu Paukumba Ngamdaba Purupni Laukigani Maram Maduna Awagi Matakta Laman Kumge Leple Haina Leipaki Angam Mathou Phamnaiba Singda Hairami Leibak Pumna Maksu Awagi Matakta Laman Kumba Amatta Oina Yanaduna Warep Narami Awagi Matakta Laman Kumnaba Walep Naba Matung Kristoff Talishinga Magasatret Taret Ki Fairen Thagi Kunhumdoini Panba Irai Numitta Santidas Gosaina Mahaki Setsya Bhagavan Das Amasung Narayan Das Anigiloinana Srihat Narsing Kilaragi Tolaktuna Tunglaki Mahaki Haishing Bawangang Lisat Sajat Amadi Wakal Marau Singna Pamahiba Ningthougi Pukning Sumhattuna Kudum Jansin Kirami Awagi Matakta Matik Okpalaman Kumnaba Warep Naduna Lairingaida Awagi Lutingba Laponna Samjok Ningthougi Machanu Pala Kamtonda Insinduna Kristoff Talishinga Magasatret Taret Ki Inga Thada Kondongda Lantaduna Kun Mai Tharami Aduda Sunatana Mangsada Lantaraktuna Kun Mai Tharaga Hiroi Kangpot Khom Kirami Mamangai Digi Yeknabu Oiduna Lairaklaba Samjoki Panga Singna Mangsa Amasung Kondongda Lantaraktuna Mai Thaduna Kun Ot Naibagi Pau Kunja Singna Chelaktuna Maidingu Pamhibada Pau Tamlaki Awabu Laman Kumba Sigi Matakta Samjok Pusu Mapan Mara Pukna Manghange Haina Maidinguna Lep Kirami Samjok na Salakli Valisat Asida Maidingu Pamhibana Leipaki Angam Mathou Pumbaga Samjok Amari Samjoki Akoibada Laiba Lam Henba Yaknaba Pumna Maru Pangna Manghanaba Kanglada Wasaklame Wasaknaba Du Tabakoina Pangtoktuna Lantanaba Maidinguna Langilalong Silame Laipam Panagilo Singba Pukanba Satpam Sa Kiamba Nangna Samjoki Karom da Laiba Hundung Tangkun Singilan Chenpam da Laiba Nanda Kungi Tongzau Bunga Kadavani Lanpam da Namai Legano Laipam Panagi Nakpak Kanba Achuiba Sangle Lakpa Saroi Kaibam Cha Apong Nangna Hakteng Nana Maidingu Aibo Ngak Senduna Legadavani Kabam Panagilo Chingba Achan ba Thiam Cha Maiba Pukchau Nangna Samjoki Nongpok Lomdagi Sanglau Aduga Ango Chingi Chingkong da Laiba Tumkong Ising Maya Nakna Laktuna Samjok Tengol Thugairo Kabam Panagi Samloibam Cha Waksing Nangna Maidingu Ningthou Bu Ngak Sena Layo Matang Chana Yengduna Ngak Senba Amatta Soigano Sajik Ko Batawan Misakna Magi Matam Soihandabagum Lan Gilalong Amatta Soihangano Ahlup Panagilo Chingba Selung Bahawam Cha Akong Nangdi Samjoki Nongpok Thonggi Chingkai da Laiba Maklang Kambi Ching Manakta Chatuna Maklang Turen Marin Inna Samjoki Tengol Chathok Handana Koisinduna Thamo Ahlup Panagi Wangol Kairung Hanba Ngangbam Cha Lamloi Sho
Meidingu ngak senbada thodang launa saruk yagadabani Naharup panagi sanglen lakpa sanam cha hongloi nangna Naharup panagi lanmi tengol puduna kharomda chenglo saman uyam pok manakta chatuna langjagi chakafam kuman singi manak takna chatuna samjok thonglen ngaktuna samjok lanmi singbo mapan thokhandana ngak senduna thamu Wangol kairung hanbat thangjam cha kapong nangna Naharup panagi lanmi tengol pangal nongmai kapasing amadi ten kapahiba irom rupak kachatuna phongna hithang phamda awagalan soknaru taibang khaiba laining thau sana mahi amadi magi taloi shakpi manai nubi mari sinfuron tangkhombi wangam chanu tonu mai khubi tanthong ahongba chanu chawbi tebura amasung thaunau jam chanu hongbi ga phongda lanta ba chatkadabani awa kabo leibak yauraga hikong jomba sengoi rak pakauba hi adu mafam adugi hithang phamdagi chingthoktuna chingi lok amadi turen ising achenbada hi aduna thong saduna lanmi tengol lanthok halu phongda hithang pham yauraba matamda bazai be ma okna ba thaurang tawduna ngairam liba awa singi mafamda mabuk pena ba honaduna Meidingu gi mapung oiba lanmi tengol yaurak tri phawba ngaiduna leiramu Meidinguna mapung oiba lanmi tengol laktuna tamlaure laining thau hanba amasung panthoibi uyok ukonda lanban sarage mafam maduda mai hoduna atiada maikhu karakpa uraba amasung nongmai top kapagi makhon tarabadi Meidingu gi mapung oiba lanmi yaurakle khango loinana lantana ba thaurang pumnamak paikhat kadabani Meidingu pamheibana lalong sindokpa loiraduna magi piriba thaudang adu pangthoknaba langi sem saduna poinu tha yaurakpa ngaiduna leirami langi thaurang tawduna awada lantanabagi matam ngairingai chairak Kristoff lising amaga satre tara taret ki mera thagi thachinda Guru Gopal Das ki mafamda Meidinguna luchingduna leipak ki miyam nimandi lainingda laiming laurame Nimandi laiming laubaga loinana Meidingu charai rongbagi guru Bamol Rai Banamali Acharjagi masanupa Gangadhardagi Sakhya lainingda laiming laurame Samjokta lantanaba hanana lepna khibagi matungina poinu gi nongma panba sagol sen numitta wangol kairungba thangjam cha kapong na lochingduna chingu taibang khaiba laining thau sana mahibu taloi sakpi manai nupi mari yauna Meitei leima purak pasaduna dolaibu phi lei sangba nganglei na bana koisinduna puraga awalai bak talantaba khongsalami Meidingu pamheibana awalai pak ta khongsa lamdaida luang amaiba amasung magi maroi manau singbo laina takpa khubam yengnaba nongmai chingkhongda leiba chingu nongpokta hirat pa chathaloi chingu nongpok ningthou gi mafamda sana konyai lupa konyai thaduna yengbada afaba lai gi khutam changdam phanglame hakum thamlamba lai je ini fu aman bagi manungda sekpi sembang tumit kang amasung harauna singba yamna siduna leiramba thingnare aduna samjokki lan mai pakani samjokki mi ayamba hingna phaduna puraklagani haina luang amaibana Meidingu pamheibagi mafamda lai khudam changdam singbo pautam jarame Wangon kairung hanba thangjam cha kapong na luchingduna hana chatkhiba singna awa leibak yaurabada Meidingu gi hithang phamdagi hiang hiren khongjomba sengoi rak pahibu hijing khangdagi singthoktuna hi aduna thongoina maha I kauba turen gi hopamda tengol pumnamak lanthoklame aduga senbi tamlauren gi khari lambi da chattuna ningthi amasung yu turen ani gi itin pham phongda hithang phamda thunglame Meidingu pamheibasu sinakhiba lalong bu kaidana Wangol kairung hanba thangjam cha kapong na luchingduna chatkhiba matung numit tarukni leiraga poinu gi tarit ni pan bayum sakaisa numitta Meidingu pamheibana luchingduna Meitei gi mapung oiba lanmi tengol puduna samjok talantaba khongsalami
Chingu taibang khaiba laining thau sana mahi gi tengol bu lusingba wangol kairung hanba thangjam cha kapong na ningthi phongda ithang pham da thungbaga Meitei laibar thaduna awagi leima ok palak palusing basingda leima yorak pagi pawbu khanghaloi Meidingugi mamom ibe ma tampawangam lon thunglare adubo maza ibe magi awong awun ayamba thungladre awong awun suna yoraklaga ibe ma tampawangam lon bo ok palak pa angamba singi maphamda sinajage maram maduna numit nini humni dang awong awun thunglaba ngaiminda kisi haina paw thaduna haihallore awagi lusingba leima ok palak pagi maphamda paw piruba matung nongma konbada Laining thau hanba amasung panthoibi uyok ukonda nongmei top kapagi makhol ningthi phongda hithang phamda leiba Meitei tengol na tare loinana korau thakta maikhu chabun leptana karakpa bu ure kapong kairung hanbana mi thaduna phongda hithang phamda tawriba sinni langliba pumnamak Meidingugi sana khuya khada hangat lure loinana matung chathagadaba sana ya thangbu hangat chakhi Meidingugi yathang phanglabada kapong kairung hanbana laibar bo awalu chingbagi mafamda thaduna Meidingugi mamom tampawangam longi awong awun masing suna thunglare Meitei leima khusinnarage majaibe malauba laklo haina paw pirami Meidingu pamhaibagi lalong angakpani Meitei lanmi sing manung mapan naiba phijet chathalami Meitei ya khannaba lanmi singna Nupigi phijet setlaga manungda akanna thaugi phijet setna thang yeptuna leima thindorakpa nupi sana leirame awagi phamnaiba angam mathau singna leima okpa ningthi turen landuna laklame makhoina lakpa ubada Meitei lanmi marina sana mahi yawba dolai phi leisangbana koisinduna leima bu purakpa saduna dolai lengda thongduna pusalakle Meitei lanmi sing masing yam khrabasing aduna nupigi phizon setuna dolai gi mamang thana majaibe mathindok pasana sangsilaklame awagi lanching lena chingba atai athau angam phamnai basingna Meidingugi mamom ibe matong ba sana luppa dolai lengjau mangda puduna tapna sangsilakle awalu sing basingso Meitei lanmina nupigi phijet setpa aduda leima thindorakpa lakpa singni khanduna Karisu singnaba leitana sangsilakhi naksilaklaba matamda Meitei lanmi singna nupigi phijet lawthoktuna thang chungoi paina hochillaktuna mang thaba awa hatpa horame Meitei lanmina khanghodana lanta silakpa aduda awagi leima okpa lakpa lanmi sing samji khaiduna maikei salai khangdana chenarame awagi angamba kaya ma hathore kaya mana phahore awaning thau tanin gunoigi mabudhau Muyong madragi angakpa phangna phajakhrabahi manungda lupana yumbi oiba sana tabo pina hithak kuppa aduga manungda sana mapak yaithoktuna saba thakhangi sithek marida tampha mamam yanthaba adubusu singjangna singkup sana yankhaiduna ningthi turenda tawthahan khre lanpham maduda awa nupa maribudra aduga nupina 18 hingna phahorame Phongda hithang phamgi hingaibi phahore Phongdagi lan loiraduna kapong lanching lenna landa phaba changbasing amadi luren lorakpasing adubo Meidinguna leiriba laining thau hanba amasung panthoibigi uyok ukonda puduna laklaga ningthida sokna khiba langi pawbu Meidingu pamheibada tamkhi Meidingu pamheibana unungta khulakpa wangol kairung hanba thangjam cha kapong bu thausiduna Yu khoyum lining thau poduna manai nubi Maria siga hankro haina yathang pirame aduga landa pharak palan pha mayam su pukhro Loren sing aduna singja nungoi bidalalu chalam laga sana mahi bo lai sangda lengsin biu haina sinarame kapongna Meidingugi sana yathang bu puraduna lan pha mayamga kanglei pak Manipur da halaklame Meidingu pamhaibade samjoki panga koba phurupse maru phangna manghandreba phawba sana konungda hallaroi haiduna samjokta lantana ba thaurang tawduna leihorame Meidingu pamhaibana laining thau hanba amasung panthoibigi uyok ukondagi samjokta lantana ba khongleng lami
ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ ꯁꯄꯝꯆꯥ ꯀ꯭ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯟꯗ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕꯝ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯔꯥꯟꯕ ꯊꯤꯌꯥꯝꯆꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯑꯀꯣꯡꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯁꯤꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯪꯒꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯔꯣꯠ ꯈꯥꯏꯕꯝ ꯑꯄꯣꯡ, ꯁꯝꯂꯣꯏꯕꯝꯆꯥ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡ, ꯉꯥꯡꯕꯝꯆꯥ ꯂꯝꯂꯣꯏ, ꯅꯥꯎꯔꯣꯏꯕꯝꯆꯥ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯕ ꯆꯟꯗꯥ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯟꯗꯥ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯟꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ, ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯆꯟꯗꯥ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯟꯗꯥꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯆꯟꯗꯥ ꯈꯨꯟ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯟꯗꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯅꯕ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯆꯟꯗꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯪꯒꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯪꯒꯥꯁꯤꯡ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯣꯡꯀꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯈꯝꯇꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯖꯝꯆꯥ ꯍꯤꯗꯪ, ꯈꯥꯒꯣꯛꯄꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 10 ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯗ ꯇꯦꯈꯥꯎ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯍꯟꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀ꯭ꯌꯥꯝꯒꯩ ꯑꯌꯥꯡꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 22ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯦꯈꯥꯎꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯋꯥ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯐꯣꯡꯗꯥ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ, ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯤꯖꯥꯎꯕꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯇꯈꯦꯟ ꯀꯧꯕꯅ ꯑꯕꯣꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯃꯪꯁꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯇꯈꯦꯟꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅꯕ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯅꯕ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯃꯪꯁꯥ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯪꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯊꯦꯡ ꯀꯣꯏꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯊꯦꯡ ꯀꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯐꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯔꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯃꯌꯣꯟ ꯉꯝꯕ ꯇꯦꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯄꯣꯂꯤꯕ ꯂꯝꯊꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯇꯟꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯆꯧꯊꯥꯞꯄꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯆꯧꯊꯥꯞꯄꯨ ꯐꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯕ ꯆꯧꯊꯥꯞ ꯐꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ
ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯧꯅꯥꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯋꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯂꯤꯕ ꯂꯝꯊꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯆꯧꯊꯥꯞꯄꯨ ꯇꯥ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯪ ꯈꯟꯕ ꯇꯔꯨꯡ ꯇꯦꯛꯋꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ 158 ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯩ 160, ꯁꯒꯣꯜ 10 ꯈꯣꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯄꯣꯂꯤꯕ ꯂꯝꯊꯣꯛꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯆꯧꯊꯥꯞꯄꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯂꯤꯕ ꯂꯝꯊꯣꯛ ꯃꯤꯌꯥꯠ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯠ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯄꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯈꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯄꯪꯒꯥ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯡꯀꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯈꯝꯇꯣꯟ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1719ꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯄꯪꯒꯥ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕꯝ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯅꯝꯊꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯝꯆꯥ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯕꯝꯆꯥ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯅ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯍꯧꯕꯝ ꯑꯀꯣꯡꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯐꯧ ꯐꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯍꯧꯕꯝ ꯑꯀꯣꯡꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯐꯧ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯝꯂꯒ ꯄꯪꯒꯥ 9 ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯤꯌꯥꯝ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯐꯣꯏꯗꯠꯍꯧꯗꯕ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯪꯒꯥ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕ 2 ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯦꯝꯊꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1719ꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ 2 ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕꯝ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ, ꯁꯟꯊꯤꯟꯕ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ, ꯍꯤꯗꯥꯛꯐꯨ ꯐꯥꯟꯕ, ꯀꯕꯣ ꯀꯣꯄꯦꯡ, ꯁꯠꯄꯝ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ 5ꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯂꯥꯂꯨꯝꯕ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯥꯂꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯄꯪꯒꯥꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯪꯒꯥ 14 ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ 10ꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 5ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 24ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕꯗ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯤꯗꯪ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯨꯕꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 38 ꯁꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ 5ꯅ ꯂꯥꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗ ꯂꯥꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯄꯪꯒꯥ 25 ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ 6ꯂꯛ ꯂꯥꯟꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯗꯥꯁ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯕ ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1920ꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ 25ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯨ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1918ꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯒ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯀꯣꯄꯦꯡꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯒ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ 2 ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯅꯃꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ 18ꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯀꯣꯄꯦꯡꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ 95ꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ 2 ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ 59ꯕꯨ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯐꯥ 12 ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯃꯍꯟꯇ ꯆꯤꯡꯉꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯕꯤ ꯆꯧꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1913ꯒꯤ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯃꯍꯟꯇꯕꯨ ꯊꯥꯡꯕꯤ ꯆꯧꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯂꯥꯂꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯅ 4ꯔꯛ ꯆꯠꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯐꯧ ꯌꯩꯕꯅ 2ꯔꯛ ꯆꯠꯂꯨꯏ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯪ ꯄꯨꯟꯅ 12 ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯁꯛꯈ꯭ꯌ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯒꯨꯔꯨ ꯒꯪꯒꯥꯙꯔ ꯑꯆꯥꯔꯌꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1912ꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 5ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕꯗ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯗ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯗ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯀꯤꯌꯣꯡ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯪꯒꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯀꯤꯌꯣꯡ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯪꯒꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯈꯨꯠꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯠꯅꯥꯏꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯂꯝ ꯌꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟꯁꯥ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯒꯤ ꯀꯤꯌꯣꯡ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯁꯪꯒꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥꯗ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩ 8ꯅ ꯁꯟꯁꯥꯕꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1913ꯒꯤ ꯁꯝꯖꯣꯛ ꯂꯥꯟꯗ ꯆꯥꯟꯗꯥ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯜꯂꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯟꯗꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯅꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1918ꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 12ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯝꯖꯣꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯦꯝꯕꯝꯆꯥ ꯀꯣꯄꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯕꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯊꯝꯃꯝꯂꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅ ꯆꯥꯟꯗꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯒ ꯆꯥꯟꯗꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥ 150 ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅ ꯆꯥꯟꯗꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯝꯖꯣꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯦꯝꯕꯝꯆꯥ ꯀꯣꯄꯦꯡꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅ ꯆꯥꯟꯗꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯈꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯂꯝꯕꯨ 4ꯒ ꯑꯥꯏꯃꯣꯟ 3ꯒ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯈꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯅꯥꯝꯆꯥ ꯍꯣꯡꯂꯣꯏꯒ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯍꯟꯖꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯔꯨꯞ ꯄꯟꯗ 2ꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯈꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯁꯨ ꯆꯥꯟꯗꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯝꯖꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1918ꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯑꯋꯥꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 40ꯅꯤꯔꯣꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯝꯖꯣꯛꯇ 3ꯂꯛ ꯂꯥꯟꯇꯥꯈꯤ, ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯟꯐꯥ 10 ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅ ꯇꯈꯦꯟ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯅꯕ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯕꯝꯆꯥ ꯑꯀꯣꯡꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯀꯣꯡꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯇꯈꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯇꯣꯟꯖꯝ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ 19 ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯇꯈꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯥ 2ꯈꯛ ꯐꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯉꯥ ꯊꯥꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯃꯍꯟꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯀꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯔꯛꯂꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇ ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇ ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯕ ꯊꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯕꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯃꯈꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯅ ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯁꯥ ꯆꯥꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ, ꯂꯤꯆꯠ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ
nong chuplomgi Hindu laining na laptok halakhi laining asigi marumda bamon singna aseng amangi chaikhan semba hokibadagi laining lichat asigi marum thupna nong manong magi awang bathakta makoina laiba horaklami maidingo pamhibada Santidas mahantana leibak asida liba umang lai mapan amasung lamabi anibu lagum si haina insilami maduda yaduna maidingo pamhibana umang lai mapal amadi lamabi anigi laisangbo lamta thagi nong mapan ba leibak pokpa numit Kristoff ta lisinga magasatret kunhumdoida thudek tuna manghalami maidingo pamhiba leipak khoina mirang bu phaduna puraklaga mahumda thamduna ngangbadagi mirang na leibak khoi on khibaga pangkhak oikhre maidingo pamheiba aphapatta achummaran gi wakhan amatta khan mangam khidre Santidas na hairabadi achumba aphaba ngakta oina laukhre umang lai mapan amasung lamabi ani gi laisang thude khiba matung hiangai gi thanen numittagi amaibi amadi maichau singbo irat thongni laithau tauba tokhanduna laining thau nong saba yamthei lai panthoibi taibang khaiba laining thau sana mahi lai mari asibu bamon singi maphamda sinaduna makhoibu irat laison laithau tauba hohalame Meitei gi tairen pungphai gi mahutta tulasina mahut senduna iru ising tauba horame loinana maichau singuba khongnang thaba yauna maichau ahumbo maiba loisang hanthaba thakta inthok-tuna thambirami aduga Santidas pu maichau loisangda pukhattuna awangba thakta thamlami maidingo pamheiba mina laksaba yadaba ningthauni sahi asigi inga thada takhena lantarakkhibada takhena lakchaduna Meitei lanmi kunthra mapan se khiba adugi laman khumnaba hiangai kun mapanni panba iraida naharup lakpa sana samuhongloi amasung wangol kairungba thangjamcha kopeng ani na luchingba lanmi tengol takhen da lantaru na batharame takhen lanmi na hana lalumduna leirambadagi purum chingi singthakta takhen na khanghoudana Meitei lanmi sigi mathakta lantaraktuna Meitei lanmi kunsi khirame Meitei lanmi phibam chadabagi pau phangbadagi sapam kiamba laifam pana lakpana luchingba henba lanmi purum chingda lemhuriba lanmi singkalluna bathajalakhi mathangi numitta maidingo pamheibana luchingduna achauba lanmi tengol ama puduna takhen ga lan thengnana ba khongsalame takhen lanmi ri Meitei tengol bu thugairam laga panthaba tawdana hankhirame lan thengnagadaba takhen gi lanmi leiramdabadagi maidingo lan tawdana halakpana poinu gi tarani panba iraida sana konungda thunglakhi matam masida takhen leibak asi yamna pak chauna sandoktuna losai singsang kasargi kha thangba lam ayamba takhen gi lam oirami maidingo pamheibasu nongchup lomda loilam sandok pahorakhe maidingo pamheibana takhen ningthau gi loilam oiramba khunsing takhen langtha langloi khangyan amasung khoisoi tolong lousinduna Meitei gi loilam oina thamlami asida sunatana takhena kharomda leiba khongsai khunda loipot thoba lakpada Meitei lanmina ituya turen gi tampakta takhen lanmi sing halame makhoi gi sagol mulhorame makhoi gi dolai amasung pungjau yanthattuna manghalame takhen ningthau dharam manikyana maidingo pamheibagi mathakta lantaduna laman khumba pamlame mahakna maidingo gi mathakta lantaduna laman khumba se araiba amadi oidre maidingo pamheiba lakna phana ngamdana machin tum khalak liba ningthaune awabu maithiba piduna nongpok lomda leppa leitana loilam sandok liba ningthaune pamheibagi matik mathauna mapangal asida pamheiba ningthaugi mathakta lantanaba michang khomba tarame takhe ningthauna pamheibaga awa ningthauga yanadaba asi munna khangduna awa ningthau tanin ganuigi maphamda mahakki lansing puren panchamarai bu thaduna lan neklame awa ningthau matam masida maidingo pamheibagi mathakta lantanaba yamna chauna thaurang tawduna leiba matam oirame awa ningthau tanin ganuina
ตะเคนนิงทงधरम मणिक्यगा पुन्ना पामहैबा निंगथौगी मथक्ता लांतामिना सी हाइबा अदु हराव हरावना यारमे अवा निंगथौ अमसुंग तखेन लाइबार पंचमराय अनीना कंगलै पाकता मतम अमत्तदा थांगचपनाना नोंगपोक नोंगचुप अनीदगी लांतानाबा लेपनारमे अवा निंगथौ अमसुंग तखेन लाइबार अनीना मैतै निपा मखै हालगा अवा अमसुंग तखेन गी निपा सिंग थाजनदुना अतोपा फुरुप अमा सेमलसी लेपनारमे लान ngamlaba matungda इम्फाल तुरेन गी नोंगपोक थंगबा मखैना अवागी लम ओइबा अदुगा नोंगचुप थंगबा मखैना तखेन गी लम ओइबा हाइना याथोकनारमे वाक्चिंग थादा मैरिंगो पामहैबगी मथक्ता तखेन अमसुंग अवा अनीना चप मानना लांतारसी हाइना यानदुना तखेन लाइबार पंचमराय नुंगाइबा पाव पोदुना मरैबाक तहनखिरमे मैरिंगो पामहैबना अवा अमसुंग तखेन लाइबाक अनीना पुन्ना लांतारकनबा वालेपनखिबा लांतारकनबगी थौरांग तौरिबा अदु अरोन नाई सिंगना पाव पिरक्तुना खंगलमे मैरिंगो पामहैबा यामना मिकुपना होम सिंगना पानबा निंगथौने लेबाक असिगी मनुंग अमसुंग मपानदा अरोन नाई मयाम अमा थादोक्तुना लेबाकी ई पाव लौरमे अवा अमसुंग तखेन पुन्ना लांतारकनबा थौरांग तौबगी पावसी फंगबदगी पामहैबा यामना थुना लेबाक असिदा लांतारकपबु थेंगननबा सेक्सिन थौरांग तौदुना सेम सादुना लेरमे मैरिंगो पामहैबा तखेन लान चलुबा हलक्तुना सना कोनुंगदा लेरबा नुमित कुनहुमदोइनी सुबदा अवाना निंगथी मपानदा लान करकपगी पाव फंगबदगी वाक्चिंग थागी तरानिथोइनी पानबा इराइदा संथीबम कैरुंगबा अमसुंग हुइद्रोमबा पंसा अनीना लुचिंगबा तेंगोलमा अवासिंगबु तांथोखिनाबा थारमे अवा निंगथौगी मजाइबुंगो मंगे केंगतु ngambana लानचिंग पुरेन ओइबा अचौबा लानमी तेंगोलमा सगोन लानमी लिसिंगमा सामू लानमी कुन यावबा सिना इसिंग अमसुंग कंगफालगी लंबी अनी थोकना खाइदोक्तुना लाक्लमे अवागी इसिंग तेंगोलगी लुचिंगबना मथंग लानचिंग पुरेन लाग्या नंदा मिटना लुचिंगलखि तंपाक अमसुंग सिंगी लमदना मांगे केंगतु ngamba masamakna लुचिंगदुना लांतारखि मतम मसिमक्तदा तखेनसो खा नोंगचुप थंगचिंग लोमदगी लांतारक्लमे नोंगचुप की तखेल लान बुंगाकलुनबा अहल्लुप पना लाकपा हवमचा अकोंगना लानचिंगलेन ओइदुना अतै लुचिंगबा चोंगथामचा खोमबा नावरोइबम सक्थि अमसुंग खुमन थेम लुवांगना चिंगबा कया यावबा तेंगोल अमा थाखिरमे अवागी लानचिंग पुरेन मांगे केंगतु ngambagi तेंगोलना चिंगी लंबीदा लाक्तुना वाक्चिंग थागी कुनमरीनी पानबा युमसा कैसदा तरेत नमथौ चिंग मतोंदा लानबन सादुना लेरमखि अवागी लानमीना तरेत नमथौ चिंगदोंदा लानबन सारबबु संथीबम कैरुंगबना लानमी थरक्तुना मैदिंगुदा पाव पिरखि अवा लानमीगा संथीबम कैरुंगबा अमसुंग हुइद्रोमबा अनीगी मैतै लानमीगा खुद खरा खरा थोकनबा हौरमे मैतै लानमीना हकथेंगनना यानबा लानदा अवागी लानमीदगी फना हैसिंगबा हेंदुनासु मसिंग यामबा खुलाई फबा अवागी लानमीगा थेंगनबा वारमे अवागी लानमीना खरा खरा सुम तक्सिलक्लमे लान खुद खरा खरा थोकनबा हौबा अमसुंग अवाना तपना तपना लाक्सिलक्पगी पावबो मैदिंगुदा पिरखि अवागी लानमीना तमदा तारकपगी पावसी फंगबदगी तखेन लानबु ngakpa थाखिबा अहलुप लाकपा हवमचा अकोंगबु थुना यांगना कौखतखि तखेन गी लानफमदे चोंगथाम खोमबा कुमन थेम लुवांग अमसुंग नावरोइबम सक्थि लुचिंगबा अहुमदा सिनदुना थममलगा सना कोनुंगदा लाक्लमे अवाना लानतारक्तुना तंपाकलमदा तारकपा सिदा चिंगी तांखुल लुहुप्पु कोइरेंग थंगाल कबुई सोंगबु मरिंग अमसुंग तराउना चिंगबा चिंगमी सिंगना अवागा लानथेंगननबा मागी मागी मतिक चाबा खुलाई पाइदुना मैदिंगो पामहैबगी मनाक्ता लाक्लमे वाक्चिंगी कुनिपानी पानबा नोंगमाइजिंग नुमित्ता हवमचा अकोंग अहलुप लाकपा अमसुंग अपुनबा चिंगमी लालोइसिंगा लोइनना मैदिंगुना लुचिंगबा लानमी पुदुना वांगजिंग तुरेंदा अवागा लानथेंगनबा खोंगसालमे अवागी तेंगोलना इसिंगी लम चिंग अमसुंग तंपाकी लम खाइना लाखिबा अनी अदु पुनसिंदुना वांगजिंग तुरेन वांगमा वांगजिंग लोकलाउ पुंगदा लानबन सादुना लेरमे मैदिंगोना
Wangjing turen yobaga hana leiram liba luching basing wa tanaduna waksingi thanin laipak pok panumitta maikai ahumdagi lantheng na nabalalong sindoklami laifam amasung khabam panagi lanmi sing puduna wangol kairung hanba thangjam cha kopeng na lanching len oiduna awang maikai da soknagadabani kha maikai na ahlup lak pahawam cha akong na huiromba pansa ani gi lanmi na makhada lan thengnagadabani lanpham mayai thangbadana nongmai kapa lanmi singa iram gi ten kapa hiba laloi singa bamon chakrabati amasung poliba lamthokka ani gi makhada lan thengnagadabani maidinguna lalong sinba loiraduna lanching len singna magi thodang launa changsinnarakuna wangjing gi lobuk ta lanpham oiduna awaga akan balan soknarame awagi lanmi amasung nongmai masing yamba hen khibana Meitei gi lanmina awaga mayok nabada lantheng nabada wana thoklami awana taksilak padagi Meitei lanmi khang bangam dabadagi chen bahorame masida sana pukning waraba maidingo pamhaibana lanphamda loinana lengliba laining thau sana mahi gi maphamda awagi mang thana changlakpa samu singi maraktagi khwaidagi hena sawbase khongnet cha oina katchabangamba pinabiyo haina nijarame aduga maidingo pamhaibana Meitei amasung chingmi lanmi singbo landamai onduna chendanabagi damak laurame mamangaidagi palakkiba kanglei pakki ningthau sing ibudau nongda lairen pakhang badagi hauna maidingo tubi charai rongba phawba kanglei pakki lam machet amatak kanagumba mireibak amattada pikhiba tawraktre ibudau khagem bagi sana haktakta kasargi pangal singna lantarak pubu maithiba pike mireibak kiningthau amatana changlak pangaman khide adugumba akanba athauba sing adugi macha masune nakhoi kanabu kibano lan soknariba nakhoi kanama tamai onduna chengano maidingugi pukning thogat pa wahi sing tabada chingmi tami anigi apun malanmina anauba thauna amaga loinana akan ba sapu ga loinana maikai ahumdagi phujalaktuna awa singa haktheng nana lan soknarame haktheng nana soknaba sidadi Meitei amasung chinmi lanmi singna haithoi singthoi ba hen ba maramna awa tengol chekhaiduna awagi lanmi kaya halame awagi lanmi kaya marom hatkhiba sida awagi lanching puren mange kengdu ngambagi maphamda akiba ninghannaba phawrame makha chathaduna lantheng-naba tarabadi mahaki lanmina hena khudong thiba asi ana asok apan nanggadaba adu kanglame maram aduna lan soknabagi ahing adumaktada lotna makhoigi maruoiba lanban taret namphau ching thadokduna chenkhirame lan aduda khusukhalai thang ten mayam ama khomhauki awagi samu ahum lanmi achangba siba punna lisingani phahauki wangjinggi lan phairen ginini lising amaga satret kun marigi thangjada loisanki numit aduda halaktuna maidingu sana konungda thunglaki awa amasung takhena matam amatada thangchapna lantarakpabu awana hana tampak lamda tasilakhibana lusingba ahumna ngak silhallamlaga awaga hana lanthengna khibani awa lan loiduna halakpada takhen lanmina lan ngamlak tauna taksilakpagi pau maidinguda piraklami maidingu pamhaiba awa langi humang handoktuna pothaba phanglamde mathangi numit phairengi tarukni panba ningthau kaba numitta ahalup lakpa hawbomcha akongna pana marigi lanchinglen oiduna thangjam cha cheksana chingba kan athau sing yauna takhen galan thengnaru na batharamme hawbam akongna thunglabada hana leiram liba Meitei lanmi singda anauba pangal thauna haplame ahalup lakpa hawbomcha akongna kabongang sababu takhen gi lanchinglen satrajit naran gi maphamda laibar thaduna lan taunadana ningthina hankinaba kayarak hanna hairame takhen gi satrajit naranna lan taunadana hankinaba haibadu yaramde takhen singbo lan taunadana hankinaba haibadu yadabadagi ahalup lakpa hawbomcha akongna lan gilalong sindoktuna takhen ga lan soknaba horame
ตะเคนน่ะลาลงมาตดูนะไม่เตยกิเตงกอลทุกายระเมไม่เตยลานมีมาพัมมารังขังดนะลานเจียนมาหรักละเมไม่ได้งบปั๊มให้บะตะเคนกิลานยาวรุนะบะไพเรนกิตาราหุมโดยนี่นิงเท่ากาบนมิตตามวยรังเดคงชาละเมอวังปังนะจิงขลักปะไม่เตยลานมีสิงกะไม่ได้งูกะผู้บาลาอามาสุงนิงเท่าคงนะจิงมาพัมสิงดาอกนะระเมลานเจลักขีบลานมีสิงอดูกะไม่ได้งูกิลานมีกะปุ่นนะมวยรังกวักตาดลักมินนะเคฮัลโหลปลักปะฮาวมจ้าอากงดีลานเจนรักปะดูได้ยาวดนะตะเคนลานมีสิงกะอักันมาลานเทงนะระเมลานพัมมาสิดาฮัลโหลปลักปะฮาวมจ้าอากงลานจิงเลนยาวนะไม่เจ้าสรุงบัมจ้าเกียมบะมังชาลัมโบมาคอยอหุมโบตะเคนลานมีสิงนะพาระเมมาคอยบุพาคิบอุบดกีทั้งจำจ่าเช็คชาจักรปฏินะสกอลกันนะทาวเจลักตุนะไม่ได้กิลันจิงเลนฟาริบตะเคนกิลันมีอดูบุตานะทินดุนะฮะละกะมาคอยอหุมบุตะเคนกิมาคุตตะกีมาถวายกะละเมลอยนะทั้งจำจ่าเช็คชานะตะเคนกิลันมีลุสิงบะจัสนารานบุตานะทินดุนะฮะละเมอาหารบดาตะเคนนะครั้งงำลับตอรัมบาดูอากอนบดาดีไม่ได้นะลักษณะเคลันพัมมาสิดาตะเคนลันมีสิงไม่ได้ลันมีกิมาคุตตายามนักคุดงจ้าดบอาวาบกยาเทงนบหรักละเมลันพัมมาสิดาไม่ได้ลันมีนะตะเคนลันมีตราหัละเมไม่ได้งูนปุรักปลันมีกะลันไกดุนเจลักขีบลันมีสิงกับปุ่นนลักมินนารกะมวยรังดะทุงลักขีไม่ได้งูนะมวยรังดะทุงละบะสิดาไม่ได้ลันมีดาทองนายามนะฮับละเมไม่ได้ลันมีสิงโซโซยดนะลันไม่ปักละกันนี่ให้บกีอาเจ็ดปัทจับะมะกลอยนะลันเทงนะระเมไม่ได้งูปั๊มให้บนะอันเอาบลันมีเต็งโกลมาปุรักตุนะมวยรังดะทุงละบกีปาวสีตะเคนกิลันจิงปุเรนสัตรจิตนารานนะโลดนะปาวเลวดุนะขังละเมบากิปุกนิงดาอากีบะนิงหันนะบะพาวระเมมารำดีหานะกิไม่ได้เต็งโกลสิกะพาวบดายามนะคุดงที่นะมายกนะริบะสิดาอันเอาว่าไม่ดิ้งกิลันมีเต็งโกลสิกะกระมนาลานเทงนะกันนี่อากันบะอาจจะว่าอวากิเต็งโกลพาวไม่ที่บะปีกีบันิงทองนี่ตะเคนกิลันจิงปุเรนสัตรจิตนารานนะมหากิลุสิงบสิงกะลานกิมารมดาวาขนารมีตะเคนกิลันมีกะยาไม่ได้กิมาคุตตมาทวายท่าเครอดูกะกะยาอามันอาโศกปันนังเลมาคอยอามุกหันนะสังธนาลานศกนะดูนะเฮนะคุดงที่วัดทกหันบะมาเท่าตาเดรให้นะวาเล็บนะดูนะตะเคนลานมีสิงทาวันพาระบะหิงอดูมักตะดาลานบันทาดกตุนะตะเคนเลยบักตะเชียนคิรามีตะเคนสิงนะลานบันทาดกตุนะเชียนคิวาสิโบไม่ดิ้งนะตานรูบะตาวดนะหลักตุนะไพเรนกิตาราตรุกนี่สกอลเซนดาสนากนงดะทุงลักขีคริสตับตลิสิงห์มกษัตริย์กุนมารีฮีสจิบูทากินงมาปานบะทางจดาไม่ได้เลยมาฮาวมจันุขากีไกเทลมันบีสีขีบกีลุปุงทอลามีเฮียงไกทาดาอวานเลยบากสิดาอมุกลันตารักเลให้นะตาวสินนบัตตัดกิปาวอมาสันโดกตุนะไม่ดิ้งนะปาวตารามีปาวสิตาบกะไม่ดิ้งนะเฮียงไกยิตรามาทอยนีนงไมจิงนุมิตตาปนามารีกิลันมีโบปนาอันนี้ปุนสินดูนะไม่เคยอันนี้ดาอวากลันเทงนะบัตฮารามีอาลุปนะฮารุปปนาอันนี้สิโบนายชาให้นะอาลุปปนากีฮาวมชาปุครันมันลุสิงดูนะมังสารมดัจจลามีฮาวมสกอลเชนบันจับกงยางบนะคุณชาให้นะไลฟัมขาวมปนาบุลุจิงดูนะอิปาลัมวังจิงตุเรนกีฮอรักพัมมารูรมดัจจลามีสัตว์เขบไม่ได้ลันมีกิเตงโกลอันนี้ดูกบฏตัมปักเยาวบดดีอวานลันตารักปนัตเตให้บะอาเชงบะขังเคอวาสิงนะสัมโจกลักปะกังคอยอามาส่งมาซานุปาละคำโตนะจิงบะบูพาจินดูนะกิชุมสังเดทำเลบดูนันทกนะบัตตาโตบะทารังเวรัมเลอวาสิงนะลันตาบะมาลฮัลลัมละกะหันกิรามีมาคอยกิตาอดูขังบดกีเตงโกลอันนี้มักฮัลลักเคอวาอามาส่งตะเคียนกิลานลอยขีบดกีสันติดาสมหันตนะไลนิงลิจัตตาอมุกลันตาบะโหรักเคสันติดาสโกไซมหันตนะปามหิบนิงทาวกิมาพัมดาอิปาอิปุอิมาอิเบน
malem leiron chanduna phumkiba singgi sawang luang thau laibakki saru lauthokduna amuk hanna mai thaduna poloi naba chiron tawduna hairame Santidasna haibadu yaduna lepak asigi sagai salai taretki mapa mapu mama maben lai onkraba malem leiron chankhiba sing pamhaiba ningthauna sanaya thang piduna lauthokhalame lebak miyamna yaningda ningthaugi ahakpa chairak pukibadagi mapa mapu mama mabel laiwai khraba singgi mangbo amuk tawthoktuna mangthong hangna sawang luang thau lauthokhlame manglen mangthong hangna lauthok pa sawang luang thau singbo ningthi turen da puraga mapham aduda amuk hanna mai thaduna poloina ba thaurang tawrame maduda singu ba maichau khongnang thabana maidingu pamhaibagi maphamda ningthi turen da poloina na ba thingjarame maichau khongnang thabana hairame he ningthem hojik leipak miyamgi awa ba changlibani lu machet sawang luang thau puduna ningthi turen da poloi rabadi Meitei sing awagi makha pongani yaknabagi mikha ponnaba thauchat haithe manglen mangthong hangduna saru phukpadi ningthem naran phangani chingu ba maichau khongnang thabana manglen mangthong hangduna saru lauthokduna ningthi turen da poloi danaba thingjababu nungda ising chaibagum thokre maichau mawa laukhidre manglen mangthong hangna lauthokpa mapa mapu mama maben singilu singpuduna phairen thagi kunne Kristoff lising amaga satret kun manga ningthau kaba numitta maidingu pamhaiba yauna ningthi turen da mai da poloi ba chalame masida sagai salai taret ki piba singbo magi mapa mapu mabudhau mama maben dhau singge sawang luang thau khibikpu sarai phi angubana yomna kisi siduna ngakta yanduna ningthi turen tana puhalame sawang luang thau ngakta sina pujarak papumnamak khambi maida ikna poloi halaga ningthi turen gi isingda tinhankhe ningthi turen da mapa mapu mama mabengi sawang luang thau poloi duna tilhan khiba sidagi maidingu ningthaubu maharaj haina kauba hunakhe Meitei mama ngaidagi sanaraklaba isingi poloi nungsitki poloi leibakki poloi maigi poloi makhan mari asigi manungda leibakki poloi amasung nungsitki poloi makhal ani sitamak khanduna Meiteina chanarakhibani adubu ningthi turenda maida poloi khibadagi leibakki poloi asi tokthokduna mai poloi bana mahut sinduna maida poloi bahorakhi nungsit poloi tokhiba si kuidri langon chingi thangmaiban sinam chingjinda misi chadana maida uda isingda thauri yanduna amadi laina laithung phattabana thungduna siba miyoi sing lamhang aduda hondoktuna thamlamme masibo nungsitki poloi kaunai nungsitki poloi pham adubo mangarak kanbi haina kaunarame Kristoff lising amaga satret kun mangagi langban thada Meitei leima ngangbam chanu panga kaimai thanbibo mafam tahalame aduga wahengbam chanu thambalbo paikhu lanthabi haina phambal minglen thonduna phambal karame wakching thada Santidas gosai mahantana chingduna ngaprum pansarame meidingo pamhaibana nong chudaduna ising walakpa matamda ising marang kaina phangnaba haiduna wakram panthong nongdraubigi nongpok thangba kongba turengi nongchup thangba kaisham khonggi awang thangba lampak achauba duda yok kom achauba ma mayungna khudup chama marakna khudup chama pakpa chauba ama phairen thagi tarama thoini Kristoff lising amaga satret kuntaruk yumsa kaisadagi tauba horami yok kom tauba loiraduna sajibu thagi thanil leipak pokpa numitta yok kom mapanda Krishna amasung kalika pusinduna thamlame aduga kalen ginini panbanong maijing numitta yok kom honglame
yok kom asi tawbada tha ahum lom changlami kona yok kom asibo wangkhai ningthem pokri haina khangnarakhi Kristoff lising amaga satret kun humdoigi langban thada umang lai mapan amasung lamabi ani gi laisang buthurek tuna manghan khiba aduna pendra duna Kristoff lising amaga satret kun tarukki inga gi nong mapan ba irai numitta mong bahan ba umangda malem leiroi chanu na phumjalami umang lai mapan amasung laimabi anibu mong bahan ba umangda phumjendona malem leiroi challaba matungda Santidas Gosai Mahantana Pamhiba Ningthouda Laibak Miyamna Ningnariba Lainingthou Sanamahigi Asaba Saktam Laibana Miyamna Ramandi Lainingda Pukning Jangsin Mangamdre Lainingthou Sanamahigi Saktam Masi Thugaiduna Manghandrabadi Ramandi Laining Asima Pungpana Chatpayararoi Aduga Loinana Laibak Asida Saktam Saduna Latliba Umang Lai Mayamasi Pulap Khomjinduna Laibak manungda phumjinduna manghandrabadi Laibak ki miyamna Ramandi laining chatpada chingnariba si koklaroi Maharajna afaba thabak tawda panthabigano Maharaj amasung Laibak ki yai phaba oinaba thabak sing asi yamna chekshinna thuna pangthokpiyo natrabadi Laibak asigi miyamna mawa loba maichau singna khangkhrabadi apanba pirakani hairami Santidas ki siron wahi sing tabada maidingu pamhiba ningthauna Laibaki afaba achumba thabakni haina lauduna lainingthou sanamahi amasung umang lai sing thugaiduna manghannaba manai achanba chandramni saugaijam sidam thiamcha gaurang songtham koribana luchingduna mioi kunipan ga loinana laiwa haiba lainingthou sanamahi gi saktambu thugainaba yamna chekshinna wa tanaduna sinarami Makhoi kunipana laiwa haibagi saktam thugainaba Imphal turel gi nongpok pong ingkhonda latliba laiwa haiba lainingthou sanamahi gi laisangda lotna changduna ingen thagi kunhumdoini panba ningthou kaba numit ki ahingda sanamahi bu thugairami makhoina lainingthou laiwa haiba sanamahi gi saktam thugaibagi makhon tabada lainingthou sanamahi gi taloi arambam takhembina amamba marakta senthorakpana Lainingthou gi yet thangba pambom tattuna paithorakpada taloi takhembi gi khubom da palami takhembina mabungo lainingthou sanamahi gi yet thangba pambom adubu pirang sinthana nungsina konsenjaduna lotna thopna phina yomduna thamjakhirami lainingthou sanamahi thugaiba numit asimaktada nongpok ningthou panthoibi sorarel hoidol pokpi asina singba umang lai sing thugaiduna manghan khirami Lainingthou sanamahi amasung umang lai sing manghalaba matung tha khara leiraga anana lantaraklami anan gi irang lakchillunaba maidingu pamhiba masamakna lusingduna mera thada ananda lantarame lanaruda anan lusingba ma pharakhe maidingu pamhibana laipak ki thoram thaudada kudong chanaba ahlup kaba si kanglup ahum thokna khaidoktuna kahalame aduga Singmi prup makhaiso magi kanglup khaidoktuna mathang manau pali naina lalup kahalame maidingu pamhaibana takhenda lantarunaba Kristoff lising amaga satret kuntaret ki hiangai thagi kunni panba ningthou kaba numitta Santidas ahalup lakpa hobomcha akong manau ibungo wangkhairak pa khamlang pamsaba makhoi ahumna luchingba waiba Meitei lanmi tengola matharame Takhen yoraba matamda takhenna Meitei ge nungsi chanana leiminasi haina wangangnarame wangangnaba adu yanaduna lan tawdana halakhe maidinguna singmi phurup sing magi kanglup khaidoktuna konungda lalup kahanba sida nongpok singsangda taba tangkhun khun kharana yaninglamde maram aduna lalup kaba yaroi haiduna poinu thada lan horaktuna Singkhong singyada taba tampak loi singda lantarakhe maidingu pamhiba masamakna singsang gilal ho adubu namtharame nongpok singsang gilal ho namthakraba matungda tha hum leiraga lamta tha Kristoff lising amaga satret kunipanda itok tangkhunna muklan horaktuna maikei adom gi lambu halame itok gilal ho adu thengnanaba maidingu pamhibana lamta gi kunni panba nongmai jing numitta itok talan taba chalame
Meidinguna itok tangkhun khunda lantaduna khulakpa uyung len pharakhi Meidinguna itok khunda lantabagi pau tabadagi atai khulakpa singna makhoina itok khunna tariba awaba khudong thiba asi thoklagadra haina kirami maram aduna singi khungi khulakpa singna wa tanaduna santang ama hameng ama pukham ama yothang yauna puraktuna Meidinguda katladuna makhoigi mathakta lantabiganu haijarami Makhoina haijabadu yabiduna lan tawdana halaklame Kristoff talising amaga satret kunipan gi mera tha hogalakpada khanung pokching sang do khuntariba maring singna lan horaklame lan hawasibu thengnarunaba Meidingu pamheiba Santidas mahantaga loinana mera thagi tarani panba yumsa kaisada khungsalame Meidinguna khunpi lamlong karang then amasung masi khun mari asibulan taduna sai khairame Meidinguna maring khun mari adubo amuk hanna tasin khomjinduna makhoi gi khunda khunta halame amuk hanna irang haudanaba amadi aran ahui tawdanaba khunpi khungi khunyaida laisang ama saduna wasak halame lanaduda maring laloi manga sikhi aduga lamhenba mari buna phaduna purakhi maring gelan loirabada Meidingu pamheibana leibak ngakpa khudong chanaba leibak pumba si pana mari khainaba lamtagi tarukni panba thangja numitta wa tanaba horami pana mari khainaba wa tanaringaida sairem chingmina lan horakpadagi pana mari khaibagi thaurang pumba leibak ki angamba phamnaiba singda sinaramlaga Meidingu pamheibana lusingduna manawi bungo khamlang pamsaba wangkhairakpa amasung Santidas kaloinana lamtagi tara tarit ni panba yumsa kaisada sairem chingda lantaba khongsalame Meidingu pamheibana leibak pumnamak asibo pana mari khainaba angamba phamnaiba singda sinaramba adubu loiduna Kristoff talising amaga satret kunmapangi sajibogi taret ni panba leipak pokpada pana ani anina lalup kaba horami Meidingu pamheibana sairem khungilan ngamduna khulak pasanareng yauna khunja kunthra mathoi pharaklame Meidinguna nungsai amasung urup khunbusu loi chalame senpung senam santang yamna loi halakhe Meidingu chalambana oinamdagi chungaktuna sana kaithela chauba khwairam yunglamba namsa koba nung adubu ingagi taratarukni panba nongmaijing numitta phoktoktuna mong bahanba umanglenda pusenduna Hanuman gi saktam saduna latpa horame mong bahanba umanglenbo Hanuman Mahabali latli haiduna Mahabali umang hainaming onthoktuna kaurami Nongsuplonggi Hindu laining lobaga loinana kanglei pak Manipurda panji gi mahei tamba si horaklame mong bahanbada kaithen gi nung chansellaba matung numit nipani soba ingen gi kunmarini panba ningthou kaba numitta panji gi mahei tambagi matangda wathok kama thoklame Brahman Kalambar Misra gi masa masu singna lepak asigi mioi singna panji hainaba panji gi mahei tambirame maduda amhaiba ningthou amasung Santidas mahantana Brahmanna panji tambiba si bamon singi masin natte konok ki thabakne bamon singna tambigadaba natte haiduna thinglame maduda bamon singna sauduna kanglaipak Manipurda leiraroi haina awada changkhirame Meidingu pamheibana manai thaduna tanahalaga khamduna wangjingdagi puraklame Meidingu pamheibana Santidas Gosai mahantagi Ramandi laining pamna lauduna chalabasu Ramandi lainingda laiming lauduna chatpadi natri Meidingu pamheibana Ramandi lainingbu laiming launa chatnaba Kristoff talising amaga satret kunmapangi wakching thagi taramangani panba thanin yumsa kaisa numitta Meidingu pamheibana lusingduna leipak miyam ga loinana Imphal amasung irin turen anigi itin pham irongda masa sengdoklaga Santidas Gosai mahantana Meidingu pamheibabu Ramandi lainingi laiming lorame aduga numit adumaktada Meidingu pamheibabu lukun thangbirame numit adudagi hauna Santidas Gosai Meidingu pamheibagi Ramandi lainingi guru oirame mathang nongalaga waksingi taratarukni panba sagol sen numitta nongkrang ubu paihanduna leipak miyambu kangla nungjeng ikonda
Ramandi Laining Thadokloi Haiduna Namduna Wasakhalame. Santidasna Pamahiba Ningthougi Guru Oibadagi Irin Turelgi Nongpok Thangbada Leiba Pat Ase Guru da Kalame. Madudagi Pat Adubu Guru Pat Korame. Maidingu Pamahibana Maichau Lalhangambada Ramandi Laining Lauduna Ramgi Minkhaibu Sonaba Hairame. Maidingugi Sanaya Thang Tabada Maichau Lalhangamba Anna Pamhiba Ningthouda Hairame. Nunghaida Ningthem gi Sanaya Thangbo Korau Thakta Kapade Malem Leida Tafade. Meitei Lichat Lamdang Sang Sanabu Hundoktuna Migi Miram Gilaining Lichat Mapam Marang Kangdababu Lauchou Takpiba Sidi Ningthem gi Sanaya Thang Hapnaba Napu the Sarai Pikau Lejade Warau Biganu Ningthem Maichau Morang Lalhangam Bagi Wahibu Tabada Pamhiba Ningthouna Sauduna Lalhangamba Maichaubo Kanglagi Hebong the Tori Yanduna Hatnaba Honorame Jinguba Maichau Kongnang Tabana Lalhangamba Hanaba Taurang Toba Pau Taduna Tuna Yang na Kanglada Laktuna Lalhangamba Maichau the Puliba Tori Edu Tadoklame Mara Laitaba Mibo Hatnaba Lebak Ningthou Leibanate Mibo Hat Pangambra Mibo Kan Mangambra Nung Masoidana Manglagadaba Taibang Hakchang Sibu Manghalaga Mang Balaitraba Siba Naidraba Yaibiren Sidaba Bumanghan Bangambra Sihan Bayabra Mangadabadi Hakchangni Tawai di Siba Naidabani Jinguba Maichau Kongnang Tabana Pamhibagi Matawaduda Hairame Ningthem Leipak Miyambo War Chaiting Piduna Mihat Mipun Tauduna Lining Lisat Ongan Badi Matam Karatagini Leipak Pabangam Loy Jingu Maichau Kongnang Tabana Maichau Lalhangam Babu Tauri Yanduna Hatnaba Honoram Badagi Kalame Lelong the Irupa Matung Numit Taretni Leiraga Wakchingi Kunithoini Pan Bayumsa Kaishada Maidingo Pamhiba Guru Santidas Kosai Galoinana Kawai Nung Sai da Lantaba Chalame Kawai Nung Sai Bungamduna Lan Payam na Parake Loinana Senpung Senam Loglake Aduga Sahia Sige Pairen Tada Manawi Bungo Kamlang Pamsaba Wangkai Rakpa Amasung Nong Tonba Wayambam Kelenba Anina Lusingduna Nampauda Lantaduna Kunyai da Numit Taretni Leiduna Makata Balan Gimawong Yenglame Nan Pauna Karisu Thoidok Patau the Badagi Halaklame Lamta Tha Sida Kagina Sagon Rathamanba Ahum Puduna Laklame Kristoff Talising Amagasatret Kuntragi Puinugi Nipani Panba Leipak Pokpada Tensuba Komabu Moirang Ningthou Haptuna Moirang the Tilame Aduga Tha Sigi Kun Mangani Yum Sakaishada Kangla Konung the Leiba Impal Turengi Konglam Pun Bahorame Pamhiba Ningthouna Nimandi Laining Thadoktuna Ramandi Laining the Laiming Lauduna Ramandi Laining Chatpadagi Nimandi Laining Chatpayaroi Hainating Bahoraklame Kristoff Lising Amagasatret Kuntra Mathoigi Sajibu Tarataret Nipan Balaipak Pokpada Nimandi Laining Chatpa Kaivik Pu Wakong Halame Santidas Gosai Mahantana Maidingu Pamhibada Meitei Ningthou Macha Masu Singde Surjabangsha Chandrabangsha Haibadi Numit Thagi Sagayi Macha Masuna Lepaka Sileptuna Palakpagi Sada Naudani Ketri Sagayi Macha Masune Maramaduna Maihorol Puya Semdoktuna Meitei Ningthou Macha Masu Singbo Ketri Sagai the Lepan Se Hairame Maidingu Pamhibana Mahaki Guru Santidas Gosai Mahantana Haiba Induna Kristoff Talising Amagasatret Kuntrani Thoigi Tawan Thagi Kunhumdoini Panba Yumsa Kaishada Krishna Janma Numita Haubam Pukran Banaluching Bamioi Kangbu Amana Meitei Maihoronbo Surja Bangsa Chandra Bangsa Sagai Ningthou Macha Masu Singni Haina Semdoktuna Ihalame Jinguba Maichau Kongnang Tabana Puya Semdoktuna Ibidana Batingjarame Ningthem Puya Iba Matamda Abhababu Pana Igani Patababu Patana Igani Korsai Machin Taipade Puya Chalam Kaina Ifade Nasagi Chalam Bulongamna Puya Korsai Machin Taipade
Lepak Ningthou tuba awa nang phangna mitta pi tana nonga gadabane piba punsi wat pane masabu laithung phangmane puya lutin sembada masagi chatna lamdang natana anem awang khaipade achan miran naipade napuk iru maita khorsai tagadabane puya dananing tambadi matam kharagi matungda miram lengi thauri nangak langda thuduna ponga naithang oibabu tanphangba phangbani puya semdok patau haithe jingu ba maichau khongnang thabagi wa tabada maidingo pamhaibana maru ningthau gi thabak pomba Santidas mahanta guru gi mafam langda ngamna sinakre maram asina thingbagi thoina kanaba oiroi khumlakhi Maidingu nongda lairen pakhang babu numit ki masa Surjabangsa haina semdoklami aduga purai rom babuna thagi macha Chandrabangsa haina onthoklami leibak ngak paningthau amasung ningthau macha singbo Pandab Arjun gi sada nauda charol surol ni haina Santidas na semdokhalami Surjabangsa Chandrabangsa haina Ketri masa onthoklami semdok pamatung le iba Meitei Maihoron puya lairik pu nongkrang haina tholami Meitei gi Maihorol puya semdok tuna ibaga loinana maidingu nongda lairen pakhang bana semgat tuna chatnarakpa Meitei gi nupa nupi launa leinabagi chatnalon kanglup adubusu maidingu pamhaiba amasung Santidas anina amuk khara khara semdok semjin tawduna sambandhi ni noi koba ama iduna chatnahalami masina Meitei gi asengba launa leinabagi chatnabi kanglonda lamuk nahalami Santidas ko saina pamahiba ningthauda kanglada leiriba leikhun asi malayam leiron phawi kangla konung asi araiba mafam natte aduna leipak ki mamingbu Manipur kaurasi hairami mairingu pamhaiba Santidas na haiba yaduna leipak ki mamingbu Manipur kaurami Santidas na pamahiba ningthaubu Manipuresor leimaba garib niwas ningthauren haina mingthole leimaren thamban buna Gomati Maharani haina mingtholami masidagi Meitei leimarenbo Maharani haina kauba horami Jingu maichau khongnang thaba yauna maichau ahumbu Hanthaba pham maiba sanglenda thambikhiba aduga Santidas ko saibuna maichau loisangda pukhattuna thamkhibadagi mahakna puyagi matik mayai aruba adu yamna munna khanglame puyana leiriba makhai ramandi laining asi mapung phana chatpa ngamloi khangbadagi puya mai thadoktuna manghan kinaba sirol pukthin wana insilame Santidas ki pukthin wa lauduna puya mai thadoktuna manghan kiba sida pamhaiba ningthauna yaduna yumthong khudingda leiba puya khibikpo sana konung kanglada pukhalaknaba leipak miyam tana khangnaba sagol pau chelame kanagumbana lamhen tu henduna puya losinduna thamlamba yaurabadi ahak pachairak piduna angang olhangani haina lauthoklame leibak miyamna ningthau gi chairak kibadagi makhoi gi leijaba puya sing kanglada pukhattuna pirame Maihorol puya semdoktuna iba hoba matung numit yangkhai mari ni suba meragi tara taret ni panba nongmaijing numitta Kristoff lising amaga satret kuntra ni thoi kangla utra mamangda puya mayama mapairame puya sing mai thananaba khawang onduna nongpok nongchupta uchuk ahum uchuk taruk yungle Singkhan taret haple thauri ahumna uchuk taruk adubu ani pharami chuthek marida uchiwa mari yungle mathakta phina phikhan khalame aduga chafu ising thanna hapa ama lengbanda thongle khutta thang amaga maihum amaga puna pairame Santidas na mang thana taret lak koiduna chithek mari maki uchuk adu thangna khara khara haklame aduga koiba khudingi chuthek mari gi uchukta ising khara khara hairame mai koiba loibadagi puyagi lairik sing mai chuduna thaba horame
puya mai chuba horabada nonglon ne pakhang ban awyom ne animak ngarang law na khong na thangjing lom da pai khirami humai humba matamda singkhan nawyom ne yangbi thiren ne pai khiduna tera angubagi makhong da tarami mathang humai humbada tauroi nai nawyom chingkhai rom da pai khiduna chingaren da leikhi sakok thiren su pai khirami puya sina pairam daida lairik ayamba maiga loina na chakhairam duna mairam pangna pai khiduna machi chingda ta khirami puya ayamba tumna mai chakhi puya mai thakhiba sida Meitei gi thamoida hainingai leitana awaba ama phau khirami puya mai thakhiba sida leibak ki miyoi kayana malem leida ona thoina kaptuna khangki thamoi shoklaba Meitei singna pamahiba ningthoubu chinban thokna kangthok padingamda makhaya chikna thamoi nungda singnarami puya mai thadokhiba sida Meitei kunaida onthokna hainingai leitana laibak thiba awaba nungai taba oikhre puya mai thaba numit asida Ningthou sanamahi tugai khiba saktambo mongba hanba umanglenda phumjinduna malem leiron chansilami Santidasna puya mai thaba umanglai mayam gi laisang thudektuna amadi Ningthou sanamahi saktam tugai duna mongba hanbada phumjin khibagi mahina lai gi saitheng phangduna masada anguba pakna laithung thunglami puya mai thakhiba si punna chamaga kun mangadagina chamaga nifuromni mai thabada yauki haina pinariba puya lairik sing puthораktuna hojikki miyamna sijinari puya mai thagani haiba pau phangbadagi masing hena sindoktuna thamkhiba natraga mai thakraba matungda amuk inaunauna ikhatnarakpa oigani puya mai thaduna Ningthou sanamahi mongba hanba umanglenda phumjan khiba matung korau numit mangani subada Ningthouna chaipi chaitheng piraktuna ibema leimaren wayembam thambal amasung mazai bungo singkhong yaemba siba sai anala yong khangdana naba horaklami leimaren thambal gi nakong animakta ising ichaugi khonjel pungyebagi khonjel leptana amasung moibung khongbagi khonjel na taduna leibana pothapam khangdre mazai bungo siba saina lerung ten gumna konsinduna tingthokpa yadana yamna wana narami leimaren thambal amasung mazai bungo singkhong yaemba siba saina anala yong khangdana naba aduda lalhangamba maichaubu kauduna anaba yenghalami lalhangamba maichauna leimaren amasung mazai bungo anina nariba si sanamahi gi saktambu thugaiduna mongba hanbada phumjan khiba adugi chaibi chaitheng piduna nabani hairami lalhangambagi wahi tabada pamahiba Ningthou yamna saurame tara chakmang chaba nangna anala yong khangdana sanamahi gi chaithengna nabani hairiba Ningthou aigidi Ram Raghu Utam amasung Sitapati aniya siragi henba umanglai ama leite nahakna Ningthou aigi pukningbu leihannare nasin chumde konungda changlakanu haina tantoklami anabana sum henjelakpadagi leipak maiba Ningthou maiba pumnamakna yenghanbada anala yong khangba ngamdre anabana nongma nongmagi asum henjelaklami upai leitraduna Meidingu pamhaibana lalhangamba maichaubu kauduna amukkasu yenghale madudasu Ningthou sanamahina sauduna taubani hairami pamhaiba Ningthouna lalhangambagi wabu thajaba ngamdrabadagi Santidas ko saida amuk hanglami Santidas nasu Ningthou sanamahigi kolu yaikhaiduna mongba hanba umangda malem leiron chankhiba adugi chaithengni hairami lalhangamba amasung Santidas anigi chinkhum manabadagi pamhaiba Ningthouna lalhangambada chingu lai khudamni hairabadi isanau leimaren amasung izai bungo chingkhong yaemba anigi anaba asi handok halo chingu khoyum matik maya yengjage hairami lalhangamba maichauna pamhaiba Ningthouda hangat charami sanayan lokchau rendagi chingduna purakpa thaudunung chengja thapanba adubu puduna leisang khongda khoyum makhongnet oina thamlaba
awang phanau leima khombi Ningthou sana mahigi choinau sana saktambo amuk hanna haiduna lalaga koyom sana khuya khada changjarabadi ana mayok naba phagani pamhaiba Ningthouna lalhang ambagi wabu pangthok naba thinthaba tawdana manai masan sing thaduna chengja thapan babu hida haptuna koyomgi khongnet nung oinaba leisang khongda puhallame leptana hi holakpana ahingda leisang khongda thunglame chengja tha panbana leisang khong hek yobaga mazai bungo siba saigi lerung ten gum khwang yanglen konduna phak konbagum konsilamba adu tingthoktuna khongna malem leida taba yarame aduga leimarel thambalgi nakong anida taramba khonjel pumnamak lepkhre siba saigi anabasu handoktuna pharami leimarel thambal amasung mazai bungo siba saigi anaba phabadagi maidingu pamhaibana Ningthou sana mahigi saktambo amuk haiduna sanaba ahalup panagi selongba Ibomcha akongbo kausinduna sinarame Ningthou sana mahigi saktam saduna amuk hanna lalabasu ramandi lainingdi hongba yaroi haina thinglame pamhaiba Ningthouna leibak miyambo ramandi lainingdagi hongdokhidanaba leipaki angam mathau phamnaiba Ningthouga pokminnaba machin manau mari mata amatta sithadana amadi leipak miyam hupna yauna jaiga tawduna ramandi laining thadok loi haina wasakna si hairame pamhaiba Ningthouna leipak miyam amadi mahaki macha manau singna ramandi laining asi thadokna ramda pukning chettaba adu sing masam kakkani thaurina punduna samu makhongda yetuna khongoina gani haina lauthoklame akan basairaka se leibak sinba thungna khangnaba leikai lakpa marigi khuthang pau chelame ramandi lainingbu thadoktana wasak warep nabagi jaiga horakpa matamda sadiras kosaina maidingu pamhaibada hairame lairen nangna wasak pado lanba yaroi lairen nangna chingna leipak miyamna ram raghu natana atopa lai amatta ningba yaroi ram raghu utamga vishnuga ani asi hongduna atai atopa lai ningloidabani wasakhalame maidingu pamhaibana luchingduna leipak miyam hupna ram amasung vishnu bu pukning wakhan chetna hongdana ningani haina wasaklame wasaknaba loiraba matungda ahalup panagi selongba Ibomcha akongi liching makhada maifu mangalingduna kudhaiba chakpram changathiga Ibomcha kekruga anina Ningthou sana mahigi saktambu haiduna sanaba thaurang torame Ningthou sana mahigi taloi oirambi arambam takhembina mamangda Ningthougi kolu thugaibada yetki pambom paithorakpadagi khunjinduna chetna nungsina thamjaba adubu puraktuna amuk hana saktam haibada yaunaba pirame khurhaiba anina Ningthougi saktam saba loiraduna Kristoff lising amaga chatret humbudra humdoigi thawan thagi taret ni panba thangja numitta haying khongban tolang yumphamda nauna saba Ningthou sana mahigi laisangda bamon chakra kundalina jaiga tawduna Ningthou sana mahi amasung leimarengi nakongda tarak laiwa sonna thawai haptuna amuk hanna lat pahorame mathang nongalaga santidas awada satkirame mera thada hundung chingmina karongda lantarakhi hundungna lantarak pathengnanaba thangjam cha cheksa chakrapati tharame cheksa chakrapati na hundungbu tanthokirame leipak manungi lalhousu lepa leiramde poinu thada okhrul tangkhunna lan horaklame okhrul gi lalhou adubu laksannaba Ibomcha sagol senba chawna luchingduna chatkirame okhrul gi lan adu huining tangkhunna luchingduna chalame huining tangkhul amasung Meitei gi apunba lanmiga okhrul tangkhunga akanba lan soknarame lanpham masida huining tangkhun amasung Meitei gi maikeida yamna khudong thirame Meitei gi maikeida luchingba hirung hanba koireng yauna lanmi yangkai mathoi sikhi aduga huining tangkhulna taramapan sikhi lan loiduna halakpada meragi tara tarukni da thunglakhi maidingu pamhaibana takhenda lantana bagidamak
Kristoff lisinga amaga satret kuntra marigi mera thadagi achouba lanmi semgatuna thaurang paikhat pahoraklami maidingu pamhaibana santidasta sagol samu nongmai pumnamak sinaduna lan gi thaurang tawduna tarani panba sagol sen numittagi lam houduna langjingda laihalame yamna chekchinna ningthi jana thaurang tawduna tha ani gi matung poinu gi taramathoi panba ningthou kaba numitta maidingu pamhaibana luchingduna mana oibungo khamlang pamsaba wangkhai lakpa thangjam cha cheksa chakrapati ahlu panagi luchingba Ibomcha akong na chingba Meitei akan athau kaya ga loinana achouba lanmi tengol ama puduna takhenda lan taba khongsalame leimatak khopum lomda satkiduna kangleipak Manipur ga lonaba ngamkhai kangleipak lom thangbada khuntariba longlong khun takhenda loi haba khun asi ihana hana lantaduna sakhairame longlong khunda lantaba sida takhen gi ningthou gi ras konda phamba takhel musuk laibo phaduna halame mafam adudagi nongsup lomda makha tana changsinduna kwai turenda thong saduna lalame aduga mangai ta chingdol lanthokuna chatlaga kwai wakolok amasung sekchai ahumgi loktin pham oiba sekchai da tengolingduna lanban saduna takhelga akan balan soknarame takhelgi chainu kobu khun mai thadoktuna tumna manghalame maidingu pamhaibana lan ngamduna chainu gi lanchinglen tarai taba amasung khungang adubo wayen thauda puduna ngak liba satrajit naralbo pharame adudagi takhelgi loy haba oiramba khungang pumnamak changjaraktuna loy harame lan loiraba matungda pamhaiba ningthongna tuyai amasung kwai itin pham irongda u yanduna hi saraga kwai barak turen machinda awang pangna laktuna kasarda leiba ram lakhan gi khubamda chattuna kurumlame kurumba loiraga halakpada pamhaiba ningthou gi manai koirengna sijinaba tama aduga hidak phu khudong amaga turenda taduna manghaurame maidingu pamhaibana tuyai irongda thunglaba mafam aduda nung yunglame takhenda lantaba sida takhenda tha anirom leiruraga halakpada phairen gi taramathoi panba Kristoff lisinga amaga satret kuntra manga ningthou kaba numitta sana konungda thunglakhi lanaduda takhen lanmi lisinga amaga chama phaduna puraklame takhen gi landa pharakpasing ningthou khongda khunta halame takhen gi lan pham aduda thangjam cha cheksa chakrapatina thauna lingjel leina lan sokna khiba aduda maidingu pamhaibana peladuna ikai khumnaba utna nongthonba pham thindokhi lana sina takhen gi aroiba lan oikhi Kristoff lisinga amaga satret kuntra manga lamta thada mazai bunga samsai amasung manau ibungo khamlangba pamsaba wangkhai lakpa anina luchingduna longkai pai kabui khunda lantarame lan loiduna lamtagi kuntaret ni panba sagol senda sana konungda thunglakhi makoina thunglaba numit asidasu nimandi laining chatpasing wakonglame maidingu pamhaibagi landa hisingba matik mathauna takhenbu maithiba piduna loipot kahanba asida mayang kasar ningthongna peladuna khudol pot katke thaurang tawbabu nanghoudabadagi mahakki laibarbu nupa marifu ga loinana polan balaklame makoina yamlaba khudol pot kaya puraktuna maidingu pamhaibada katlame Kristoff lisinga amaga satret kuntra mangagi poinugi kuntaret ni panba nongmai jing nomitta maidingu pamhaibana santidas kaloinana awagi ningthi turel wangmada leiba metu da lantanaba santidas ki mayum thangbi chowdagi khongsalame metu da akan balan soknarame lan ngamduna metu gi lanchinglen chekai mirong khan ngasrambu pharakhi metu gi lan loirba matungda makangda muklantaduna makang bulan ngamlakhi makangi khwaidagi ina khunba maming chatpa sana lupa yamna leiba alima kobo bulan ngamlakhi lanaduda maman yamlaba sana lupa pohalna chingba yamna loglakhi metu amasung makangdagi lanfa chamaga kuntra pharaklame Kristoff lisinga amaga satret kuntra taret ki thawan thada maring machina lan horaklame lalho adubo moirang yumthang balalhangam bana chattuna lakshilame
Maidingu pamhaibana awagi mathakta lantaba leppa leiramde awagi mathakta lantanaba langi thaurang lokhatpa horame matam asida Awa Ningthou tanen gunaina sirabada mazaibungo Ibomcha awa lebaki Ningthou oiduna pali Ibomcha Ningthou oiduna palabasu Meiteiga afaba maridi thamba ingam ngamlamde Meragi tarani panba sagol sen numitta chauren na luchingba lanmi kangbu ama awada lantarunaba ahanba khongsanba oina thakirame awada lantanaba ahanba lamyanba lanmi thajankiba mapum oiba lanmi sing sangdringai chairak asida maidingu pamhaibana salai taret ki miyoi singbo ramandi lainingda laiming launabagi akanba khongjang ama changsenduna hiangai thagi thanin sagol senda pamhaibana luchingduna miyoi lising ahum lukun thangduna ramandi laining laurame aduga salai taret ki yumnak sagai bu paktuna Meitei onkraba takhen mayang kabo kramal kabui amadi tangkhun singbo pamhaiba Ningthouna Ningthi turenda mapa mapu mama mabengi laibakki saru puduna poloiraga irupkhiba adugi mamangda Meitei onkhiba singbu lukun thangdaba khetriya macha oihankhi makhoi asigi chanu ningol singa lukun thangba singa launaba yade haina thingki aduga lukun thangbagi macha masu singbu makhoi de piba yaroi haiduna chalau maulaunaba athingba thamlame irupagi matungda lakpa khebik adu mamagi mayek masuda lefallo haina lefallame ramandi laining lisat asina kanglei pakta khongun tarabadagi miyoiba amaga gi marakta khenaba anem awang nungsina handabagi panjaw ama thonba horakhibane pamhaiba Ningthouna sanaya thang piduna mazaibungo samjai khulakpa amasung santidas ka makhoi anina lusingba tengola mapuduna poinu gi taramathoi panba leibak pokpa numitta awada lantaba chalame makhoi anina luchingduna awada chatkhiba matung numit tarukni leiraga poinu gi tara taretni Ningthou kabada mazaibungo sanahan chit saiga haubam chapukhranga anina luchingba tengol amaga awaga lan soknaba yaunaba chalame samjai amasung santidas anigi makhada matik chaba lanmi leibadagi adugisu mathakta akanba lanpham ama oibagi mawong udabadagi khabam amasung laifam pana ani waksingi nini panba Ningthou kaba numita tholakhe mathangi numit hiangai gi humni panba leibak pokpada mazaibungo sanahan sit chaiga hobum pukhran bagasu halaktuna sana konungda thunglakhi numit asida moirang yumthang bana samjok ki laukhong tengba loiduna halakpa thunglakhi sanahan sit chai amasung hobam pukhran ba ani na halaktuna sana konungda thunglaba matung numit marini suba waksingi taret ni panba thangjada awada le horiba samjai khurai lakpa amasung santidas ko sai ani na luchingba lanmiga awaga akan balan machingda thengnarame lanadu Meitei na ngamduna awagi lanmi chahumga kuntaret halame aduga ahing balan pha kun pharame awana maithiba phangkhibadagi Meitei ga lan soknaba pamdaduna Meitei ga taisindanaba santidas ki maphamda laibar tharakhe awa laibar ga santidas ka wari sanaduna phana ingna tapna lan tongnadana leinaba yanarame awaga Meitei ga taisinabagi pawasi santidas na mi tharaktuna maidingu pamhaibada hangatlakhe awa singa lan tongnaba lepnaduna phana ingna tapna lan tongnadana leinabagi waphambo maidingu pamhaibana thajaba ngamkhide maidingu pamhaibana awagi mathakta akanba lantanabagi laifam khabam amasung ahalup panagi lomi singbo waksingi tara taretni panba yumsa kaisa numittagi kabogi pansada chinjak paisenba hohalame lan gi chinjak paisinduna thaurang toba loiraduna moirang lalhang amba katuana luchingba lamphatpa lanmi khutpu ama phairen gi nini panba Kristoff da lising amaga satret kuntrani pan yumsa kaisa numitta khongsalame lamphatpa kangbuna chatkhiba matung numit marini leiraga phairen gi tarukni panba nongmaijing numitta pamhaiba Ningthouna luchingduna awagi taprang da lantaba khongsalame maidinguna taprang da lantaduna taprang bu maithiba pirame
ตาปรางบุไมที่บปิรมละกะอมุกจังเช่นดูนะช่างสีดลันตารมีช่างสีบุไมที่บปีดูนะมาฆ่าปนบะลอยหาบลำไว้นะทำละมีช่างสีกิลานลอยระดูนะทอลักปดาลำตากีตรามารีนีปานไปยุมสกัยชดาสนากนุงดะทุงละเคลานลอยดูนะหลักปาสิดาไม่ดิ้งุนะสนากนุงดะหานลาคิเดสันติราสกิมายุมทั้งบีเจ้าดาหานทุงละมีอดุกะโกนะมุกลากตุนะสนากนุงดะทุงละเคช่างสีลานลอยระบมาตุงดาคริสตับตะลิสิงอมกษัตริย์กุนทรานิปานเกกาเลนกิตรามารีนีปานบัทังเจนุมิตตามนาวิเบมาไมบัมสนุฮิรังสุงบีนาปกปีตัมพาวังอัมลอนจำปักละตาเฮนบีโบสันติดาสตาลุฮงดุนาทาจรามีปามฮิบันิงทาวนะมนาวิเบมาไมบัมสนุฮิรักสุงบียาวนะมามอมจำปักละตาโบกุรุสันติดาสกีมายุมทั้งบีเจ้าเดทิลวยนิงทาวกีกุรุโอยบัตนาตนะหิมงมนุงมารีมาตามาสวยเรทั้งบีเจ้าไกคู่คุณกิมมังอิรินตุเรนกินองจุบทั้งบัดตัวบ้านเดลัยบักคุณอมันเนมามอมอิเบมาจำปักละตาลุฮงละบมาตุงดาวันบัมทำบาลโบไลมาเรนพัมดกิลาวทารามีอดุกะไม่ได้ไลมามวยรังเทมจันุทวาโบพัมบาลดปุกละมีไม่ดิ้งอุนะรามันดีไลนิงโลบสีเล็บปลัยตนะจังสิละมีอิงเงินทากิมังานิปานบันองไมจิงนุมิตตารามันดีไลนิงดาไลมิงเลวดูนะไลปักมียามบุลุกุนทางบีรามีไลปักมียามอามาบุไลมิงเลวดูนะลุกุนทางบมาตุงสันติดาสก็ใช่นะมากุยบุงอนิงทาวกิสนายาทางเลวดูนะไม่เตยกิไม่ฮอรอนเดกิไลจรักปัสหลายตะเร็ดโปอาร์จริสีตะเร็ดนิปานกิมามิงเลวดูนะไม่เตยบุอาร์จมุนีริสีสิงกิสดานาวดาสารอนสุรนีให้ดูนะโกตระอ้วนนบทาวรังโตบะฮุรักละมีจิงูไม่เจ้าของนางทาบนาไม่ฮารอนบุอาร์จกิโกตระดอนทกปะทิงดูนะปามให้บันิงทาวดาให้ละมีนิงแทมฮาวเรดานามาปามาปูบูมาสักขังดานาบะมิรัมกิไลนิงลิจัดปามบดกีมักตระบะไม่เตยยาโทอิบะบูเลขาตานะมารูพังนะมังนะบะชินบะฮาวเรดานาช่างเล่นปุยามุดพดาวนีไม่ฮารอนเสียมดกให้ดาวนีโกนิงแทมปั๊มให้บันิงทาวนะจิงูบะไม่เจ้าของนางท่าบกิมาวาโลบีคิดเลยไม่ดิงูปั๊มให้บันะสันติดาสนะปุยาเสียมดกตัวนะเอกสลายตะเร็ดปุโกตระอ้วนบดาอยาบะปีคิรามีสันติดาสนะปั๊มให้บันิงทาวกิสนายาทั้งบุพังบดกีอิงเงินทากิตรานิปานบะอิไรคริสตับตะลิชิงอมกษัตริย์กุนทรานิปานดาเยกสลายตะเร็ดกิไม่ฮารอนปุกกปุอาร์จริสีสิงกิมามิงนมหุดชินนะโกตระอนทกตุนะเชมดกละเมมังงังนิงทาวจาสลายบุมุนีริสีสันติเลียกิจดานาวดาสารอนสุรนนีให้ดูนะสัตยเลียโกตระอนทกตุนะอีเครอังอมสลายบุกอสิกมุนีริสีกิจดานาวดาสารอลสุรนีให้ดูนะกอสิกโกตระอนทกเครคุมันสลายบุมาดิเลียริสีกิมาจามาสุจดานาวดานีให้ดูนะมาดิเลียโกตระอนเครลวงสลายบุนะมุนีริสีกเสียบกิมาจามาสุจดานาวดานีให้ดูนะกเสียบโกตระอนทกเครมวยรังสลายบุนะมุนีริสีอัตเรยกิจดานาวดาจารอนสุรนดปุนสินดูนะอัตเรยโกตระอนเครมวยรังอรีบนะอัตเรยโกตระอดุกะมวยรังอโนบนะอังกิรัสโกตระอนเครเจียงเลยชรังเลยช่างเทมสลายบุบาสิสตมุนีริสีดกิสัมทรักปัจจารอนสุรนีให้ดูนะบาสิสตโกตระอนทกละเมข้าบสลายบุนะบารัดวาสมุนีริสีกิจารอนสุรนีให้ดูนะข้าบสลายบุบารัดวาสโกตระอนทกตุนะเชมดกเลงานบสลายบุนะในมิสมุนีริสีกิมาจามาสุนีให้ดูนะเยกสลายโอนนะในมิสโกตระอนทกเลไม่ได้ยีไม่ฮารอนเดกิเลยจรักปะไม่ได้เยกสลายอสิบุสันติดาสกิคุจินทาวรังเดกิอาร์จมุนีริสีสิงนะโปลักสลักปะมาคุยกิจารอนสุรนเดปุสินดูนะโกตระอนทกนะไม่ได้เยกสลายกิไม่ฮารอนเชมดกตุนะปุยายดูนะทำเครอ
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯕꯨ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯈꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯦꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟ ꯊꯝꯐꯝꯕꯨ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯔꯕ ꯕꯦꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯃꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯑꯇꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯋꯥ ꯇꯈꯦꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯌꯥꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯤꯡꯆꯦꯞ ꯑꯃ ꯌꯩꯁꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1839ꯒꯤ ꯏꯉꯦꯟ ꯊꯥꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯒꯣꯇ꯭ꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯊꯧ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ 8 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯄꯣꯠꯌꯥꯎ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯒꯩꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏꯅꯣ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯊꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯥꯔꯖꯃꯨꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯕꯥꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯄꯨꯀꯣꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯕꯥꯃꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯊꯥꯗ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯏꯅꯨ 11ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯝꯖꯥꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 48ꯅꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯄꯣꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯤ ꯄꯂꯥꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1837 ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯌꯥꯅꯈꯤ꯫ ꯄꯣꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 19ꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1839ꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯄꯣꯡꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯕꯥꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯁꯈ꯭ꯌ, ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ, ꯔꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯔꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯊꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯔꯊ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗ ꯏꯉꯥ ꯊꯥꯒꯤ 5ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯔꯊ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯉꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ 5ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯡꯀꯁꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯂꯨꯀꯨꯟ ꯊꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯤꯕꯤꯛꯄꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯔꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯀꯨꯟ ꯊꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯤꯄꯥꯜꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 10ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯥ 3 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯅꯕꯒꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ 30ꯅꯤ ꯊꯥꯁꯤꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯎꯍꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 12ꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ
ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1938ꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ 10,000 ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ 1,000 ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯦꯀꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1938ꯀꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯦꯇꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯇꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯇꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯒꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯥꯕꯇꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯀꯣꯃꯣꯗꯥ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯤꯕꯧꯇꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯒꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯃꯣꯗꯥ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯒꯥꯡ ꯉꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯤꯕꯧꯇꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒ ꯁꯒꯥꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯥꯕꯇꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯚꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯁꯒꯥꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯣꯃꯣꯗꯥ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯠꯄ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯔꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯀꯣꯃꯣꯗꯥ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯪꯐꯝ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯕ ꯅꯍꯥꯂꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯄꯝꯆꯥ ꯀ꯭ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯕ ꯂꯝꯊꯣꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯈꯥꯎ ꯉꯝꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯃꯉꯦ ꯀꯦꯇꯨ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯂꯤꯕ ꯂꯝꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯁꯒꯥꯡ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯒꯧꯇꯝꯕꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯁꯛꯇꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯐꯤꯒꯦ ꯐꯤꯔꯥꯡ ꯄꯨꯡ ꯊꯦꯟꯃꯥꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯒꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 2 ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯟꯗ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯞꯄ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨꯁꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏ ꯈꯦꯕꯤꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯞꯂꯝꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 23ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1940 ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯦꯡꯒꯥꯡ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯀꯣꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1940ꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯅꯤꯃꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯣꯏꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯝꯖꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1940ꯒꯤ ꯏꯉꯦꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯤꯄꯥꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯒ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯤꯄꯥꯜꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯥꯊꯣꯡꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯅ ꯑꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯉꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯤꯄꯥꯜꯒ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯤꯄꯥꯜꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ
Pong Ningthou Khokhom-bagi nung yaibu kudol oina pirame. Pamhaiba Ningthou-nasu Pong Ningthou-da dolai tapra ngamba sekpin angauba sana thangna chingba maidingugi poloi ayamba masing suna kudol tamlame. Pong Ningthou-na numit 15 leiramlaga ingengi 14 panba iraida maraibak pongda hankirame. Maidingu pamhaibana awagi konung sagangda lantaba chatpada lambida mu turengi torbanda taba metubo lantaduna manghan takhalambagi nungaitaba maramna pamhaiba Ningthougi mathakta lantanaba metuna thaurang torame. Metuna lantabagi thaurang tobabu aron naisingna pau piraklame. Pau phangbadagi metuda lantanaba thaurang torame. Langi thaurang pumnamak loiduna poinu thagi 12ni leipak pokpa numitta metuda lantanaba maidingu pamhaibana lamhauduna wangkhai Ningthem Pukhrida leirame. Ningthem Pukhrida numit kuni leiraga waksingi nini panba leibak pokpa numitta maidingu pamhaibana luchingduna metuda lantaba khongsalame. Maidingu pamhaibana awagi mathakta lantaba lakle haibagi pau tabadagi awagi ising tengol amasung metu lakpagi tengol animak samji khaiduna chenakhirame. Makoina chenkibagi pau maidingu pamhaibana wakchingi 15 panba sagol sen numita takhi. Maidingu pamhaibana awada lantaba chatkiba asigi kudong chaba lauraduna phairen tha hugalakpada maring chingsang pumnamak hauduna thumkhong palen langathen kakching kulen amasung hairok talantaraktuna mi chamaga manga hatkirame. Kakchingna maring amakhak phahokhe. Pamhaiba Ningthou-na metuda lantaba lakle haibagi pau phangbadagi chen khre haina takhiba awagi ising tengol amasung metu lakpagi tengol ani asina nathuptuna leirambadagi phairengi 19 panba nongmaijing numitta awaga kan malan soknarame. Pamhaiba Ningthou-na landa mai paklame. Pamhaiba Ningthou-na awadagi halaktringai maring lalhu adu laksinnaba sagol senba hanjabana luchingduna lamtagi marini panba thangja numitta chalame. Mapani yumsa kaisa numitta maringa khut thoknaduna akan malan soknarame. Maring singi marakta awagi lanmi sing yauramduna pharame. Madudagi maringi lalhu adu awa yawi haibasi khangba ngamki. Khut thoknabagi mathangi numit 12 panba sagol sen numitta nongpok leiri khomba ananta saina luchingduna Ibomcha sagol senba hanjaba mateng pangba chalame. Maring lalho adubu mapung phana lakshanba ngamdana halakhe. Pamhaiba Ningthou-su awagi laloiduna halakpana lamtagi humni panba irai Kristoff 1998 da sana konungda thunglakhe. Pamhaiba Ningthou-na metugi laloiduna halaklaga numit 6ni konungda leiramlaga lamtagi 8ni panba irai numitta awaga lan soknaba amukhana chalame. Maringi lan leibadagi pochangba sangbane yumnam aroi tampak nai haubane ningombam maijaune kabo unungta makoi mari asina lamchingduna maidingu pamhaibabu anan lambi romda purame. Awada thungduna tha asigi 12ni panba Ningthou kabada awaga lan soknarame. Awagi lan loiduna maidinguna halakpana tha asigi 18ni panba thangjada konungda thunglakhe. Maidinguna awagi lan loiduna halakpa matung numit 6ni leiraga lamtagi 19ni panba iraida Meitei Nongpok leirik khomba ananta sai leipuba amasung Meitei sanahan moramba chitsai machin manau anina luchingduna maringda lantaba chalame. Maring khungi khunpi lamlong amasung karong then apunbaga akan balan soknarame. Lanadu ngamnadana halakhe. Maidingu pamhaibana Kristoff 1993 gi sajibu thagi 18ni panba iraida angom Ningthou khongjombabu maringa wari sanaduna yanaba puraknaba tharame. Lan taunadana wari sanaba adu ahanbada yanaba purakpa ngamlamde. Khongjombana kanna honaduna yanaba purakpadagi kalen thada khongjombaga maringa huigi marin thatnaduna lan taunadaba haina wasak walepnarame. Kalen thada awa Ningthouna tharakpa mahakki laibar thunglakhe.
Awa Ningthouna Meidingu pamheibaga afaba mari thamnabagi mami taba horakhi. Inga thadasu Awa Ningthou devotee na tharakpa laibar amasu thunglakhi. Langban thagi tarani panba yumsa kaisa numitta Awa Ningthou devotee na Meidingu pamheibagi mamom ibema piu haijaba lakpa awa laibar thunglakhi. Makoina Meidingu gi mamom haijaba lakpada haijapot oina dolai sana luppa puraklami. Awa Ningthouda mamom ibema thajabagi wafam asi leikhai taba ngamdana hankhirami. Awa Ningthouda mamom ibema thajabagi wafam asi leikhai tadana hankhiba adugi matung phairen tha Kristoff talising amaga satret nifuni thoida Meitei leima haijaba awa laibar amukkasu laktuna thunglakhi. Masidasu leima thajabagi wa loisinba ngamnakhide. Pamheibana Awa Ningthouna leima niba lakliba si tasengna afaba mari thamba pambagira natraga lona manungda marau tauna leima piu hairibra yengthoklami. Kristoff talising amaga satret nifuni thoigi poinu thada Meidingu pamheibaga mamak ibungo Santedas Guruga karigumba maram kharada yanaraklamde. Maduda Santedas na sauduna poinu thagi taramapani panba thangjada lepakasi thadoktuna chatkragani haiduna chenkhirami. Maduda Meidingu pamheibana tanaduna khwairam-banda mamak ibungo Santedas Gurubu chatkidanaba kurumduna khamjakhi. Phairen tha sida Khongjai na landarakpadagi mamak ibungo Santedas Gurubu Khongjai irang adubu thengnarunaba tharame. Khongjai irang laksinduna thanamlaga waksing thadahalakhi. Kristoff talising amaga satret nifu humdoigi thawan thada pamheiba Ningthouna leimaren yoibu yoi hei khibik yauna pong marida tongduna chatlaga thangada kwa tharame. Pamheiba Ningthouna awabu matam punamakta yamna cheksinna senaduna makoina lantarakadra yengsinduna leirame. Karigumba makoina khanghodana lantaraklebasu tampak taba ngamdanabagi thaurang matam punamakta paikhatuna leirame. Karigumba awana khanghodana lantaraklebasu mayok nanaba waksing tha hogalakpada Santedas mamak Gurubu awada lalumba tharame. Santedas na awa lanbanda chatkibaga Meidingu pamheibana pong leibak lomda leiba manpha haiba mafam aduda lantarunaba moirang lalha ngamba katwabu lanmi tengol amaga tharame. Manpha ge lan loiduna phairen tha loisilakpada halakhi. Kristoff talising amaga satret nifu marigi inga thagi marini panba nongmaijing numitta samjaina awa lalumduna leiriba Santedas po mateng pangba chalame. Ingen thagi kuntaret ni panba yumsa kaisa numitta mayang Ningthou machada ibema maibam chanu hidak sungbina pokpi mamom ibema Haripriya luhongduna thajarame. Ngobram saina luchingduna machan ibema Haripriya mayang leibakta thilame. Awa Ningthou devotee na pamheiba Ningthouga yengthina duna leiba asi pamlakhidre. Pamheiba Ningthouga sumak yengthina duna leiba tarabadi awa leibak khudong thiba amangata awaba asi lepa leiraroi haiba khanglami. Pamheiba Ningthouga mari phagatnaba chalo mawlongna duna ngai sen oina nungsinana leiminnaba pambadagi hanjin leimani ba tharaklami. Leima haijaba ahumlak suba oina langban thada nandarasna luchingba mihut kangbu ama thunglakhi. Awa leima haijaba lakpasing numit 12 leiramlaga hankhirami. Leima haijabagi wafam asi loisinduna leikhai tabadi ngamlamde. Awa asi mabudhau singi matamdagi Meitei gi yeknaba oiduna lakle. Makhoibu Meitei na yamna sathina ot naiduna namthaduna thamleba matamne. Pamheiba mitlau na lau singba Ningthou ama oiba maramna makhoigi phibam yengduna arepa wa ama phongdoktana wa mathak thangna leima thajabagi wafam asi leirame. Awa Ningthougi manai singna leima haijaba lakpa matam asida mamak ibungo Guru Santedas Gosai samjai ga loidana
awana kari taurakpage haibadu lalumduna leiri Sadidasna matam sangna awada lalumduna leiba asida awana karigumba lan tawningbagi mawong phibam amatta phangdabadagi konung tamna halakhi Sadidaspo thamoi sokna nungaitaba mahakki mathakta laman khumningba Meitei kaya ama lebak asida leirami Ramandi laining lisat pu launaba pamhaiba Ningthouga makhoi anina lautuna duna leibak miyambo hauja namduna laining honghankhiba nongkrang paiduna nongjeng ikonda sari wasak hankhiba lilongda namduna iruphanba Meitei gi thawai oiriba puya lairikpo mai thaduna manghankhiba umang lai gi sanglen thurektuna umang lai singbu thogaiduna mong bahanba umang lenda phumjinkhiba mapa mapugi mangthong hangduna sawang luang thau laibakki saru lauthokduna ningthi turenda puduna amuk hanna poloi khiba asigumlaba thamoi sokpa nungaitaba thabak kaya ama pangthokhiba asida thamoi soklaba Meitei kaya amana Sadidas pulaman khumnaba achengba khudong chaba tanja yengduna leiriba matamni Sadidasna Ningthougi marum thupna yamna khutkan pangalna imung manung mari mata oiduna leikhiba sida laman khumningba kaya leirabasu madugi khudong chaba phangdabadagi laman khumba ngamdana leinarami Sadidasna mahakki khongloi kharaga awalan bandagi halakpada mahakpo laman khumningba miyoi mahakki khongloi singi marakta yaurambadagi hiangai thagi kuntaret ni panba leibak pokpa Kristoff lising amaga satet nifu marida lok amagi mapanda Kuzaina thaduna halame Sadidaspo Kuzaina thaduna hatkiba lok adubo Kuzai lok haina kaunakhi awalan bandale horiba samjai khurai lakpasu mahakki lanmi singaloinana thoraktuna hiangai gi thasi irai numitta sana konungda thunglakhi Meitei na siraga sikhiba mi adugi sawang luang thau laibakki sarubu lauduna Gangada sawang luang thau thadaba chatpa si Kristoff lising amaga satet kunmarida ningthi turenda sawang luang thau puduna maida poloiba sigi matungdagi horakhi Sija guru ongbi champak latana mapuroiba Sadidaski sawang lobo Gangada thadarunaba poinu thagi 12 ni panba leibak pokpa numitta Gangada chalami Sija guru ongbina Ganga chatpa sida kaiba thakur Wari na mateng tobiduna Ganga da irupa pubirami awa Ningthou devotee na Meitei leima haijaba tharakpa awa laibar Kristoff lising amaga satet nifu mangagi sajibu thagi 12 ni Ningthou kaba numitta thunglakhi akonbagi awa laibar na rusingduna leima haijaba lakpa aduda mamom ibema awa Ningthou devotee gi mafamda thajaba yare haina maidingona khanghankhi mamom thilakpagi matamde kona khanghalake haikhi awagi leima haijaba lakpa laibarna maidingona mamom thajaba yare haibaduda yamna harauna sajibu thagi 12 ni panba irai numitta nungaiba paubu puduna awa leibak tahankhi nupina luhongba matamda kokta leiren chinduna luhongba si maidingu pamhibagi matamdagi horakhibani Airem tha hogalakpada nongchup maikeida khundariba sengpu kavui tinglong kavui sothe makhoi punna lana horaktuna mioi manga halame lalho adu thengnarunaba majai bungo sangai tomba bharat chai amasung nongthonba makhoi ani na lusingduna chalame kavui bo tinglong da lantaduna sakhairame tinglong sekhaiba loiraba matungda kavui sothe da amuk lantaki lana sida kavui sothe chamaga manga sikhi Sekhai khiba kavui sing asina amatta oina punsinduna Meitei lanmiga akan balan samu panda soknarami maduda kavui singna lakcharami loitongbam takhenbo tana thinkhi aduga thokchomcha amabuna mangak kaktuna laukhirami kavui na lakchabagi pau phangbadagi maidinguna ahanbagi lanmi sing adubu mateng panglunaba khwairakpam kangkana luchingba lanmi amamuk thajilami akon bagi khwairakpam kangkana luchingba lanmi na
ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯕꯁꯨ ꯀꯕꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯕꯨ ꯇꯛꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯕꯨꯏ ꯂꯥꯜꯍꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯅꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯨꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1993ꯀꯤ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥꯒꯤ 15ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯕꯨꯏꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯅꯕꯒꯤ ꯍꯅꯨꯃꯥꯟꯗ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯁꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 15ꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ 10ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯕꯨꯏꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯀꯕꯨꯏꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯕꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1994ꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯊꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯆꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯆꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯇꯨꯕꯨꯜ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯔꯣꯡꯗ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯂꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯌꯦꯡꯕꯝ ꯁꯦꯛꯃꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯆꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯦꯡꯕꯝ ꯁꯦꯛꯃꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯜꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯁꯦꯛꯃꯨꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯗ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯦꯡꯕꯝ ꯁꯦꯛꯃꯨꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯦꯡꯕꯝ ꯁꯦꯛꯃꯨꯅ ꯏꯀꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟꯇꯥꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯏꯀꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯒꯣꯏꯕꯤꯗ ꯂꯥꯂꯨ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯃꯌꯦꯡꯕꯝ ꯁꯦꯛꯃꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯐꯝꯂꯨꯞ ꯐꯝꯗꯧ ꯈꯔꯗ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯒꯨꯔꯨ, ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯤ, ꯄꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯤ, ꯂꯩꯄꯨꯕ, ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ, ꯀꯇꯨꯋꯥꯟ, ꯁꯪꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯤꯃ, ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯔꯤꯃ, ꯀꯩꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕ ꯃꯔꯤꯃ, ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯍꯟꯕ ꯃꯔꯤꯃ, ꯁꯪꯒꯨꯕ ꯃꯔꯤꯃ, ꯄꯅꯥ ꯍꯖꯥꯔꯤ ꯃꯔꯤꯃ, ꯐꯩꯗꯥ ꯍꯟꯖꯕ, ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯍꯟꯖꯕ, ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯡꯁꯥꯡ ꯀꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯒꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯩꯔꯥꯞ ꯐꯥꯟꯁꯥꯡ ꯐꯝꯂꯨꯞ ꯐꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯐꯝꯒꯤ ꯐꯝꯂꯨꯞ, ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯕꯝꯒꯤ ꯐꯝꯂꯨꯞ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯐꯝꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯪꯅ ꯂꯥꯡꯖꯩꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯠꯇ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ, ꯒꯨꯔꯨ, ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯇꯨꯋꯥꯟ, ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ, ꯊꯪꯁꯨ ꯍꯟꯕ, ꯇꯦꯟꯁꯨ ꯍꯟꯕ, ꯂꯝꯂꯩ ꯔꯥꯛꯄ, ꯌꯦꯟꯗꯦ ꯍꯟꯕ, ꯌꯣꯏꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕ, ꯑꯁꯩ ꯍꯟꯕ, ꯂꯩꯆꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ, ꯇꯣꯂꯣꯡ ꯂꯥꯛꯄ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯆꯥꯟꯕ, ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯟꯖꯕ, ꯈꯨꯠꯍꯩꯕ ꯍꯟꯖꯕ, ꯑꯃꯦꯠꯄ ꯍꯟꯖꯕ, ꯏꯔꯥꯠ ꯂꯥꯡꯕ, ꯐꯝꯊꯛꯆꯥ, ꯁꯤꯅꯥꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯟ ꯀꯣꯟꯁꯥ ꯍꯟꯕ, ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯎꯁꯥ ꯍꯟꯖꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯐꯝꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯂꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯕꯝꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩꯔꯥꯛꯄꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯩꯄꯨꯕ, ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕ, ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄ, ꯈꯥꯕꯝ ꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯍꯥꯂꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄ, ꯆꯣꯡꯈꯟꯕ ꯍꯟꯖꯕ, ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ, ꯄꯟꯗꯤꯠ, ꯆꯥꯡꯉꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯆꯨꯡꯁꯨ ꯍꯟꯕ, ꯍꯨꯃꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝ ꯍꯟꯕ, ꯀꯩꯀ꯭ꯔꯨꯟ ꯍꯟꯕ, ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯟꯕ, ꯅꯥꯀꯞꯄ ꯂꯥꯛꯄ, ꯏꯃꯤꯡꯂꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ, ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯟꯖꯕ, ꯏꯁꯥꯕ ꯍꯟꯕ, ꯂꯥꯏ ꯐꯔꯥꯛꯄ, ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯍꯟꯖꯕ, ꯃꯣꯏꯐꯦꯡ ꯍꯟꯖꯕ, ꯑꯁꯩꯕ ꯍꯟꯖꯕ, ꯐꯤꯁꯥ ꯍꯟꯖꯕ, ꯎꯅꯨꯡꯇꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯩꯔꯥꯞꯇ ꯐꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ
mathang manawsing asi kaidana phammi. Mairingu pamhaibana nauna lingkhatlamba phamlupsingdi thangsu hanba tensu hanba kuntong lakpa phamthakcha lairen lakpa phamsing asi laifam sanglengi makhada lingkhatlami. Umu khulakpa sungsu hanba singsu hanba iming loi hanjaba amasung ametpa phamsing lingkhatuna khabam sanglengi makhada thamlami. Lekai marigi hazari mari haplame. Lebaki lanmi sing pham mathang manaw naina semduna mawong marin tana phamhalame. Lanmi gi khwaidagi makok thangbada mathang khanba lanchinglen leipuba katwan pana hazari marima asini. Posang bahanjaba hirak phan bahanjaba changam ningthou hirung hanba hinaw hanba lambong hanjaba phamsing asisu lingkhatlame. Mairingu pamhaibana chairak posangba sanglang mai hirak phan ba sanglen kairung ba yarek sang ningthou sen ba yarek sang lanmi yarek sang tanyai ba loi sang haumasa loi sang asina chingba sangsing lingkhatlami. Sangsing asigi mathakta kaibi china dolai paba pachok sang inung loi isai sakpa loi sang linglami. Loinana hanjaba hidang haplami aduga panji loi sang su linglami. Mairingu pamhaibana atai awat apa yengduna chingsang lambu khumgoirongba endu khongloi sang pumnamak lingkhatlami. Mairingu pamhaibana sahi kunthra sudaba midi tunggi wa khangba watli haiduna phamma hapte. Kanagoma mioi amabu phamma hapatarabasu magi panaba sanglak kairungbana mi asidi matik chare pham paiba yare haina ningthouda katlaraba mi adubu ningthouna phamma haplami. Pamhaiba ningthouna ningthou sengadaba amasung leimaren yoibu yoi hei senagadaba chatkadaba pathap su semduna thamlami. Mairingu pamhaibana nongchup haram amasung nongpok haram gi mina laingthou sanamahi amasung pakhangba lai ayamba makoina changba yahalamde. Adubu bamon singnadi changba yarame. Nongpok haram amasung nongchup haram gi mioi sing asinasu maiba loisang ahumda khanba yaramde. Loinana dolai pabana ningthou sangai changba yaramde. Mairingu pamhaibana ningthou oina palingai matamda mawa mapuroiba siba matamda makoigi loinaba nupi singa punna siminaba asi chatnarame. Kristoff lisinga magasatret kun mangagi ingagi kun mangani panba sagol sen numitta sanahan moriba sikhi masida mahaki taloi aniga siminaki. Kristoff lisinga magasatret kunthra humdoigi meragi tarani pani panba nongaijing numitta sapamsa khwairakpa chingada sikhi maduda magi nupiga punna siminai. Kristoff lisinga magasatret kunthra mangagi sajibugi taret ni panba sagol senda bamon lokon sikhi maduda nupi aniga siminaki. Sahi asigi kalengi taruk ni panba sagol senda wayanbam nongthonba sikhi maduda su nupi aniduga punna siminai. Mawa mapuroiba siba matamda taloiga siba si yamna kanna chatnarame. Mairingu pamhaibana ahangi matam oisalakpa sida ningthou khubam asi mazai bungo samjai gi mafamda sinaba pamlamni. Mairingu pamhaibana ningthou khubam mazai bungo samjai da sinaningbagi mawong matau ubadagi leimarel thambalna mazai bungo sanahan morambabu ningthou oinaba angom gopi ga lonna wa tanarami. Leimarem thambalna pamhaiba ningthou gi manakta chattuna mahakna mamangaida ni khiba thoujal adu pibiro hairame. Pamhaibana mahakki wasak ngakna mazai bungo sanahan morambada ningthou khubam sinanaba yaduna Kristoff lisinga magasatret nifuni pangi kalengi tarani panba yumsa kaisa numitta ningthou khubam sinarami. Mairingu pamhaibana ambalda chahi nifu ningthou ina palamki masagi chahi humpumapan subada ningthou khubam thadoklami.
Meidingu Sanahan Morambana Kristoff Talising Amaga Satret Nifuni Pangi Kalengi Tarani Pan Bayumsa Kaisanumita Kanglay Pak Manipur Ningthou Waiki Pamhaiba Ningthouna Ramandi Lining Loduna Chatkibadagi Lamgi Maming Ramgi Maming Loduna Thon Bahurame Langthavanbo Ram Sala Haina Korame Aduga Konthabo Ram Nagar Haina Twalame Meidingu Pamhaibana Ningthou Kubham Sinaba Matamda Langthabal Konungda Manawibe Malayma Moirang Them Chanu Thawaga Leiri Aduga Mazai Bungo Han Samsaina Kontha Uyung Tenda Leiri Samjai Kurai Lakpa Se Pamhaiba Ningthouna Layma Tara Panaduna Pokpa Masa Singi Manungda Kwaigi Ahanne Tasing Badi Masanupa Hanna Ningthou Kubam Pangbagi Chatnabi Matungina Samjaina Ningthou Kubam Pangbam Thokpani Samjaini Papangal Marau Sing Matungina Ningthou Kubam Namduna Lobayabane Adubo Papabungi Wasak Kai Kigani Haiduna Ningthou Kubamda Nihoba Apamba Karisulai Kide Samjaina Ningthou Kubamdagi Papabungi Wasak Nahena Lumna Lozerame Mapabungbu Nungsina Ningjaba Sina Mapabung Ningthouna Nungai Roidaba Tabak Amata Tauramde Pamhaibana Mazaibungo Samjaigi Manakta Leinaba Inga Thada Moirangal Hangamba Katwana Kontha Uyung Tenda Ningthemgi Sangai Sarame Konthagi Sangai Sabaloireduna Kristoff Talising Amaga Satret Nipumapangi Sajibugi Tara Humdoini Panba Ningthou Kabanumita Langthabandagi Honglaktuna Konthada Leirame Pamhaibana Konthada Leiraba Matamda Awa Ningthou Dibauti Mapamda Mamum Ibema Thilak Lagani Oknaba Thaurang Tauro Haina Pau Tharami Matamasida Pamhaibagi Hek Poksaba Masanupi Leitabana Manawi Bungo Wangkai Lakpa Kamlang Pamsabana Poklambi Mamom Saitya Malabu Apokpi Mamom Sakna Awa Ningthou Dibauti da Thazaduna Kristoff Talising Amaga Satret Nifumapangi Hiangai Nong Mapanba Ningthou Kabanumita Konthadagi Layma Thinba Akanna Thou Kaya Marum Yauna Achouba Tengol Ama Puduna Khongsalame Pamhaibana Mamom Thinba Chatpa Sida Achouba Lanmi Tengol Ama Yauriba Asigi Maram Ama Leirame Awa Leibakasi Pamhaibagi Makutta Awaba Kaya Nangkraba Mang Taklaba Kangkong Chairaba Leibakne Awa Ningthouna Nonjaba Wahina Hanjan Hanjan Ngai Sen Oina Si Harakpasi Pamhaibana Yaduna Mamombu Thazare Adubu Chingnabadi Leiki Karigumba Awa Ningthouna Mabuk Sengdaba Manungda Marau Tauduna Leiram Labade Makoigi Mathakta Lantaduna Maithiba Piraga Abha Konung Thugainabagi Pandamda Chalame Tasengna Haibatarabade Mamom Saitya Malabu Luhongduna Thazabiramba Asigi Thaurang Punamak Achouba Lanmi Tengol Ama Puduna Luhongba Thinba Chatkibane Awa Ningthouna Sana Luppa Dolaina Chingba Puraktuna Lambida Meitei Leima Saitya Malabu Oklame Irabati Turen Landuna Abha Konung Chalame Awa Konung Yorabada Awa Ningthou Amasung Meidingu Pamhaiba Anina Sanagi Phambal Langda Phaminarame Mamum Tampawangam Lon Saitya Malabu Awa Ningthouda Luhongbire Mazaibungo Samjaina Awa Konung Abhada Machani Bema Saitya Malaga Lemin Hore Pamhaibana Luhongba Loiduna Halakpada Metu Yorabada Awa Ningthou Debautina Koibu Lantaduna Namthaviramu Haina Mi Tharaktuna Hairami Pamhaiba Ningthouna Mamak Ibungo Awa Ningthougi Ningba Thungnaba Koigi Mathakta Lantaduna Koibu Maithiba Piduna Awa Ningthougi Makhada Thambiram Laga Halaktuna Hiangai Tha Loirakpada Kangla Konungda Thunglaki Koiga Lan Soknabada Bamon Gangaram Saurakpam Akonga Makoyani Shihokhi Aduga Lan Phayamna Pharakhi Pamhaiba Ningthouna Kristoff Talising Amaga Satret Yangkhaigi Kalengi Tara Taret Ni Panba Leibak Pokpa Numita Konthadagi Angom Yumpham Da Honglaktuna Leirame Hojiki CC School Dagi
पुरैरोंबा खोंनांखों हौरिबा सिगी अकोइबासी अंगोमगी युमफमने मैरिंगु सनाहन मोरामना मपा इबुंगोना अंगोम युमफमदा लैबासी कंगला कोनुंगा नकमली हाइदुना अंगोमगी युमफमदगी तांथोक्लमे पामहैबा निंगथौना मचागी निंगबा थुंगनबा अंगोम युमफम थादोक्तुना हियांगैगी कुनमापन्नी पानबा इराइदा क्वा येंगबनी हाइदुना थांगदा चटखिदुना मतम खरा थांगदा लैरमी थांगदा लैबा अदुसु कुइना लैबा ngamdre लैमरेल थंबाल अंगोम गोपी अमसुंग मैरिंगु सनाहन मोरामबना सरौ सिंदुना थांगदा लैबा यादे लेपाकसी थादोक्तुना चटख्रो हाइना तांथोक्लमे पामहैबा निंगथौ लेबाकसीदा लैफम लैत्रे हंदक्ति पामहैबा लेबाकसी थादोक्तुना अवा लेबाकता चत्तुना ममाक अवा निंगथौगी मनाक्ता मतम खरा लैरुरगे खंदुना चटनबा थौरांग तौरमे पामहैबा निंगथौना थांगदगी अवा चटनबा खोंसालक्तुना हयिंग खोंबान तोलोंग इम्फालोमदा चटलगा लाइनिंगथौ ताइबंग खाइबबु खुरमलगा अवा लेबाकताना खोंसालमे खोंजोम यौरबा मतमदा मैरिंगु पामहैबा इसिंग खौरांग लक्लमे खोंजोमदा इसिंग थक्के थीबदा इसिंग फंगद्रा हाइना चिंगदगी येंगबदा नापी मरक्ता चेनबा तुरेन अमा उबदा नंगी मपादा कनागुमना तेंगोल सारबदी तेंगोल तुमु हाइना अकन्म मिचै पिरमे मदुदा कक्चिंग नुपामना पामहैबा निंगथौबु उबदा कटनबा पोट याउदबदगी निंगथौबु उरबदी पोट कट हौनै हाइदुना हुप मतोन कटलुबदगी निपादुबु कक्चिंग निंगथौ सेंबिरगा बुद्धिस उपाधि पिरमे पामहैबना अवांग कोनुंग अभा यौरबदा अवा निंगथौ दिबौतिगी मनाक्ता मजाइबुंगो समजाइ अमदी लोइनरक्पा मनाइ मसन सिंगा लैरमे चही अमरोम कोनुंग अभादा लैरक्लबा मतुंगदा तेलेंग सिंगना अवा निंगथौ दिबौतिगी मथक्ता लांतारक्तुना अवा कोनुंग अभा मै थादोक्रे अदुगा दिबौतिबु फादुना पुख्रे मैरिंगु पामहैबा अवा लेपाक्ता लैबा याद्रदुना मजाइबुंगो समजाइ याउना मनाइ मसन सिंगा लोइनना कंगलैपाक मणिपुरदा हलक्ले पामहैबा निंगथौना अवादगी थोलक्पगी पाव अरोन नाइ हंजबगी मफमदगी तारमे बाबाइबुंगो पामहैबना अवादगी हलक्पगी पाव ताबदगी मैरिंगु सनाहन मोरामबना मनाव इबुंगो सीबा साइ ओंगा साइ तोलेन तोंबा अमसुंग ममा इबेमा लैमरेल थंबालगा लोइनना बाबाइबुंगोबु लेपाकसीदा ताहलक्तनबा वा तानरमे पामहैबा निंगथौबु लेपाकसीदा हलक्तनबगी वा खनखिबगी मरमदे बाबाइबुंगो लेपाकसीदा लैबा याद्रे हाइदुना तांथोक्खिबा हौजिकना मचाइबुंगो समजाइना पामहैबाबु थौगन तौदुना अवादगी हलक्पा सिदा कंगलैपाक मणिपुर यौरक्लबदे लैपाक मियाम पुनमकना पामहैबागी मिचंगदा लेपखिगनी अदुगा मचाइबुंगो समजाइदा निंगथौ खुबम सिनखिगनी हाइना चिंगनरमे करिगुंबा उपाय अमना पामहैबा निंगथौबु कंगलैपाक मणिपुरदा चंगलक्तनबा मनाव इबुंगो तोलेन तोंबदा सिनरमे तोलेन तोंबना मैतैगी अकन्ना थौ नहाक्पम थरोय कैक्रंग हुनबा हिरंग अयांग हनबा होंगबा इरोम लाना चिंगबा मखोय मरी याउना मैतै लानमी यांखैगा लोइनना हियांगै था हुगलक्पदा मपाइबुंगोबु ओक्पा सासिन्नदुना चटखिरमे मपाइबुंगोबु लेपाक असिदा ताहंदनबा वा तानबा सिदा संगोई ताबा भारत साई नंद साई मखोय अनिदि याउखिदे तोलेन तोंबगा मपाइबुंगो पामहैबगा निंगथी तुरेनगी तोफेंग हिरेन ओक्नरमे हाना सिंदोक्नखिबा खुजिन थौरांगी मतुंगिना मपाइबुंगो पामहैबगी मथक्ता लांतादुना मपाइबुंगोबु ताना थिंदुना तोफेंग हिरेन हालमे मपाइबुंगोगी थौगन तौजबा मयामुंग समजाइ किशोर साई बामोन वरी बहंजबा मचानुपा मरीमक ब्रह्माराम कृष्ण लंबोइबा लोकदास मोइरांग लल्हांगंबा कतवान मनाव फैदा हंजबा मनाव सेलुंगबा अंगोम चंद्रमणि नाउरोइबा सेलुंगबा निंगथौ खोंजम कामदेव निंगोमबा श्यामराम वांखै माइमु फैदा हंजबा तखेल लंबु लाइरेन तुम्बाना चिंगबा मियोय पुमनमक निंगथी तुरेनगी तोनफांग हिरेन हालमे मैरिंगु पामहैबा क्रिस्ताफ्ता 1938 पोइनु थागी कुंतरुकनी पानबा युमसकैसा नुमित्ता मजाइबुंगो तोलेन तोंबगी मखुत्ता पुंसीगी अरोइबा यहिप तानखिरमे
ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯊꯥ 4ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯜꯍꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯃꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯆꯍꯤ 4 ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1982ꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯌꯩꯈꯥꯏ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅꯕꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ, ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯅꯟꯗ ꯁꯥꯏ ꯂꯥꯟꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯗꯦꯕ ꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯪꯒꯥ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅ ꯄꯣꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 5ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯣꯐꯥꯡ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯁꯪꯀ꯭ꯔꯤꯇꯟ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯥꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯧꯗꯥꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯆꯪ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯀꯨꯆꯨ ꯂꯣꯏꯁꯪꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯁꯝꯖꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯇꯩꯃ ꯆꯈꯥ ꯂꯣꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯇꯩꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯋꯥꯌꯦꯟ ꯀꯨꯆꯨ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤ ꯇꯨꯞꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯈꯥ ꯂꯣꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯅ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩꯃ ꯆꯈꯥ ꯂꯣꯏꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩꯃ ꯆꯈꯥ ꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯥꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯄꯟꯗꯅ ꯄꯪꯆꯠꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯈꯥ ꯂꯣꯏꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯦꯡꯍꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯡꯍꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯡꯍꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯩꯇꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯡꯍꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯇꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯍꯟꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯕꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯝ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯗꯨꯅ
kelembana lona chattuna laururaga magi manakta thamlami nongpok leirik khomba ananta saina sangoi tongba bharat sai gi mathakta lantanaba mabai moirang kelembaga wa tanarami nongpok leirik khomba ananta saina lucingduna Kristoff lising amaga satret yankai humdoi gi hiangai thagi kunni panba ningthou kaba numitta sangoi taba bharat sai gi mathakta lantarami lanaduda sangoi taba bharat sai bu maithiba piduna konung laurami nongpok leirik khombana sangai taba bharat sai gi mathakta horiba lan hawasi ningthou khubam pamduna phambal bu mi hoduna hoba lan ho natte mangonda ningthou iningbagi apamba mi hoba kalakpa machet amata leramde meringu sangai taba bharat saina batai ma chakha loi khombi amasung majai bungo singda chat khibali chat yeng khiba mityeng adugi nungai taduna ho khibalal hone nongpok leirik khombana ningthou oibada kanamatana yetpinaba leiramde adugo mahak lichat kai khide mayamung an samjai gi machana ningthou oifam thoi haiduna majai bungo maramba gaura syamda ningthou khubam sinarami meringu sangai tombana chahi amaga tha nipal ningthou oina pankhi Kristoff lising amaga satret yankai humdoi hiangai kunni panba ningthou kaba numitta gaura syamna poirei meitei leipak ki ningthou oikhi mahak syamjai khorai lakpana wayanbam chanu sakha loi khombi panaduna pokpa machanupa ahalni yaimana bhaigachandra atonbana krishna chandra ni mahak wayanbam khelai nungnang telheibagi machena pokpane matoli bungo ananta saina gaura syam amasung bhaigachandra machil manauna chahi manga ningthou oino amana ningthou oiringaida amana jobaras oiduna pukchel khoijen tinana leipak nakmino natrabadi yeknaba yamba kalak miho kanba leipakne ningthou khubam munkhigani takpibado machin manauna harau yanare asumna yanarabada gaura syamna ningthou bhaigachandra ni jobaras matoli bungo ananta saina senapati oiduna meitei leipak ngak senduna palakle matam mamada pamheiba ningthoubu tonfang hidenda hatkhiba majai bungo atonba tolen saibu oktonda loi thakhiba do gaura syamna ningthou oire pau tabada ningthou khubam mungadabagi lan horaklabada yangkokcha maichauna panthoibi ingkholda themduna pharaga kabrang thaurina punduna kangpokpida puraga hatkhi yeknaba yamba meitei leipak ingna panba yanaba mamaga pokminnaba mama khelei nungnang telheibabu moirang ningthou haptuna makha mai kei ngakhankhi gaura syamna panba matam asida awa leibakta alung paya koba matik mathauna leiba marau sing chauba misam praja amana matomtagi khujil thorangna Kristoff lising amaga satret yankai ni thoi dagi Kristoff lising amaga satret hompu phauba awagi ningthou oikhi magi mapangal gi makhada yumlon kairon na leipak singda awagi sakti sandoke khanduna leiringaida bharat saina mangonda changjaduna meitei leipak ki ningthou oijaba aibu tanthok piduna ningthou khubam mulhore ningthou khubam hanjal hanbiu haijarare meitei leibak ki ningthou kanana oifam thokpage bisar tawgani haiduna awa ningthou alung payana meitei ningthou gaura syambu awa konungda kaubada laktaba madudagi sauduna awa tengolani meitei leipak talantaba thorakle Kristoff lising amaga satret yankai nipan hiangai tha pankhalakpada samsok lomda lakpa awa tengol adu bhaigachandra jobarasna saikhom khabam lakpaga loinana meitei lanmi puduna awaga lan thingnabada mising yamba awana takthoraktuna leisham khongda lanban saduna lan ngaktuna leire ananta sai senapati mongbijamna harup lakpa anina luchinglaga meitei lanmi puduna tumuromdagi lakpa atopa awa tengol achobadu palenda thingba ngamdaduna kakching tana laning halakle pawasi tabada hiangai kunipani panba irai numitta gaura syam ningthou masamak yauna kakchingda awa tengolga akanba lan soknabada masing yamba awaga mayoknaba ngamdaduna meitei lanmi pumnamak lanphamdagi kaiduna chenakhre
Awa Tengolna ising chawbugum phujillaklabada tampakta leiba yadaduna Ningthou amadi praja miyam chingnung manungda chenduna lotnakhre Leisham Kongda Awa Tengol ga lamba pariba Bhaigasandrasu Awaga mayoknaba ngamdaduna chingda lotkhre Awa Ningthou alung payana Meitei leibakta thunglaba matamda Meitei Ningthouda nattana praja ayamba lotkhiduna leiramdre Matam masida Moirang Ningthou khelei nungang telhibadi magi miyamga loinana Awa Ningthouda changjakhi Alung payana Meitei leibakta numit mapanni leiramdaga karisu tongningai leitaduna konungda changlaga maman yamlaba sana lupa amadi lupana saba potchei mayam ama khomlaga marei pakta hankhi Awalan mina Meitei leibak ngak senduna leiringai matamda Gaurasyam Ningthouna Chingmanda lotuna leikhibadu Nongmaijing Chingsangi Nongpok thangba chingda Palon sana question ba chinglak lambi thong chathok chasin khudong chadaduna Meitei yumna kharadamak kullingduna leiba apikpa mafam amadane Maramba Ningthouna matam khara konung semduna thangabat taurame Marambana matam khara palami haiduna Maramba palen haina khangnarambadagi mafam adu Moirang Puren haina khangnakhi Meitei leibakta matam khara Awa Tengol leiramlaga marei bakta hankhre haiba pau phangbadagi chungnung manungda lot luba praja sing mayum na hanarakle Gaurasyam su halaktuna Ningthou amuk oire Awalamda chingda lot luba matam khara du tharaga mana Ningthou oiba chahi taruk sujilaklabada hainakhiba matung ina Gaurasyam phambaldagi kumthare Machin Manauna hainakhiba matungina Maidingu Gaurasyamna phambaldagi kumtharabada Manau Ibungo Bhaigasandrana Kristoff 1938 Sajibu Thagi Taretni Panba Sagol Sen Numitta Pungpham Khenpham Kaidana Mayambagi Mahut Sinduna Meitei Leibakki Ningthou oire Akham Chanu Bhanumatibu Maharani Haple Mayambung Gaurasyamna Jubaras Matol Ibungo Ananta Saina Senapati Oiduna Amuk Meitei Leibak Ngak Senduna Palakle Mahakna Ningthou hek oibaga Hanadagi Yeknaduna Talaklaba Awadagi Kannaba Meitei gi leijaba lanmi khusu khulai asinadi Yeknabaga mayoknaba ngamloi haiduna Lanmi matik chana leiba British Sarkar ga marup sanage khanduna leiringai Medingu pamhaibagi mazai bungo chit saina Takhel Ningthou gi mateng lauraga mahakpu maram chadana Meitei leibakki Ningthou khubam mullaga tanthok pirakle haiba wakat ama Bangla Sarkar lan khatkibagi pau tare Pau asi hek tabada kudong thiba thokpa yai mabukningda chingnaduna Kristoff 1938 July thada Bhaigasandra Maharajna Haridas Gosai nektuna Maharaj masana sahi tawba darkhas ama piraga Chittagong factory gi luchingba Henry Verels unaba thabada Kari maramdagi chit saibu Meitei Ningthou gi singhasanadagi lauthokkhibano haibagi maramda sugaine iba chithi amasu pirami Haridas Gosaina Chittagong tana chattuna Maharajna sinarakpa maram mayamdu Henry Verels da sugaina Wari liduna taraba matungda British Sarkarna Bhaigasandra Maharaj ka marup oiningbadagi Awana Meitei leibakta lantarakpa kannaba mateng pige yarame Kristoff 1938 September 13 da Henry Verels na Bangla Sarkar gi mahut sinduna Haridas Gosaina Maharaj Bhaigasandra gi mahut sinduna yana che ama inare yana che gi warolde Meitei Ningthouna British Sarkar da bhara laudana khudup lising Nepal pak chawba lam ama mafam chaba yengduna karkhana amaga lanban amaga sanaba piba Iravati Turen gi tampakta leiba Negres koba Ingreji kambuna khundaba mafam aduda Chinese singna lalol itik tawbada Meitei Ningthouna ayaba mateng piba aduga Meitei leibak tana lakpa British sipai kharasu Meitei Ningthouna ayaba piba asumna yanaraduna sahi tongnarabada Meitei Ningthou gi mateng pangnaba British Sarkarna sifai paltan nama khulaiga konana tharakpadu kasari konung oiramba khaspurda thunglame
nongju tha oibana mafam adu safam thakpam khangdabane achouba laina kayana sifai ayamba naraklabada Meitei leipak yoba ngamdana anaba sifai kharadi khaspordagi hanki Haridas Gosaina masa mau phaba nada yektaba sifai kharaga loinaduna Maitrabakta thonglaki British ki sifai sing adubo Meiteina Telanga kawi sifai sing adu maklang khulgi mamang leitonggi awang thangba wapok pi lapakta leihale mafam adubo Telanga yumpham haina khangnai chahi aduda takhel ningthauna Meitei Ningthouda samu pirakpado Ananta Sai Senapatina Moirang Tana Chatuna Okloi Mafam asida awana landarak payai chingnabadagi akham madhaparan usamba faida hanjaba anina luchinglaga Meitei lanmi puduna awalan ngaknaba kakchingda lanban saduna leiki hawam khelaram na luchingba Meitei lanmina hairokta lanban saduna leihale asumna manung amasung mapalgi yeknaba kayabu ngakthoptuna masin manauna lepak mara tapna ingna palakle Maigasandrana Ningthou oiduna palakpa chahi ahum surakpada tangkham kulda brahmachari amabu manaina mihat thina hatpagi pau tabada Maharaj ki thamoi sokna nungai khide aina Ningthou oiba matik chadabadagi brahmachari siribani khalladuna Minungsi chauba dharma chenba Maigasandrana Phambaldagi kumtharaga mayambung gaura syamda Ningthou khubam sinare Medingu Maigasandrana Phambaldagi hek kumthabaga mayambung gaura syamna Kristoff 1963 amuk hanna Meitei leibakki Ningthou oire Maigasandrana Jubaraj oiduna masin manau pukchel khoijen tinana leipak ngakminare gaura syamna Ningthou hek oibaga Maigasandraga British Sarkar ga sahi tongnakiba Kristoff 1963 gi yanache adubu mahakna yare haina Bangla da leiba British Sarkar da pau pirami sahi adugi Phairen thada Maigasandrana Haridas Gosai amasung British sifai singa loinana sek pau da lantaba chali lan ngamduna lanpha kaya pharakhi sahi aduda akan manung lei nung sitna yum kaya thudeklami gaura syamna Ningthou oiba chahi ama helakpa Kristoff 1963 Thawan thagi kun mapanni panba leibak pokpa numitta khanghoudana nasillaktuna laikannaba ngamdana nungakhi